是顿子不。萨维拉米小布拉索软的，说说对嘛，真的接近钱，也说没空修啊去了。先段的女儿的当圈呐，当把男人的咋都说。Good morning or good おはようご everywhere. ざいます。あるいはこんばんは。Please to generate bodhicitta どうか菩提心を昇起なさってください。 according your kindness 皆様の慈悲によって and according your compassions, 皆様の優しさによっ and て you investigate other sentient beings' situation, 他者の置かれた状況につい and て今探 also っています。 according to your wisdoms. そして皆様の知恵に You よって you understood others' feeling 皆さんは他者の and 感情に others' ついて situation, そして他者の置かれた状況について理解さ and れました。 not only yourself, 自分自身だけではなくて and particularly according to the genuine teaching of the Dharma, 特に消防ダルマの作尊の消防によって your understanding of the 皆 other 様 situation is の他人に pure 置かれた状況についての理解というものは大変正常なものであり、 and 透き通ったものであり、とても真摯なものであられます。 and why I need to talk な about ぜ your understanding 皆 of the 様の other 理解、 situation. 皆様が他者のことについて理解しているということについて私が語る理由と If いうのは、 you もしあなた方が understand others' situation, 他者の状況を理解したならば、 it is wonderful. それは本当に素晴らしいことであ For るからです。 example, if 例え you ば、 understood も my しあなた situation, が私のことを理解、 I'm 状況を理解し happy てくださっ or たら、 I'm suffering. 私が幸せにな If る you か understand that, 苦しむか、 then もし you それが can 理解できたならば、 enjoy with me, or 私 you と一緒 can に help 喜 me, んだり、私を助けてくださったり、 and you fully, transparently understood 皆様が本当 my によく理解、 situation. 私の状 I 況を have 理解してくださる such ならば、私にとってとても利益がある And わけです。 then I don't need to そしたら begging to you. 私は皆さんに I don't need to お ask 願い it する to you. 必要も Say, ない。 help me. どうか助けてくださいとこちらからお But 願いす if る必 you 要が have these realizations, なくなります。そしてあなた you 皆様 have の理 through 解 the によって wisdom you 皆 understood 様の知恵によって理解さ my れたことによっ situation, て私の and こ your とを理 through 解してく your ださったならば、 compassions, そし you て have 慈悲に基 such づいて voluntarily, 自 like 発的に willingly 喜んで want to help. 助けたいというふうに思っ And てくださる you just からです。 take example 例えば例を用い like, ますと、 oh, this person, あ this この being 方、 is こ like の same 人 as は me. 私と同じ If 存在 there's である some の in だ。 the situations, I need also help こ them. の方が You こういう状況に置かれている automatically んだったら私助けに行かなくちゃいけないというふう help. に Also, your 自然 help と is 助けた also くなるわけです。 very そしてまたそ pure. の助けるということも You 大変 nothing 正常な expect in something 動機に基 benefit for づい yourself. て自分自身に何か利益 And also を得よ that うと for いうよう me な is 考えからではなく wonderful. 行われていることになります。そう And す the ると私からすると worldly それは本当に to 正しいと help 思いま each す。 other ですから世 is 間 not 的に really お互い pure. 助け合 It's う not 時 the には kind of あんまり純粋な動機からそれをしているわけじゃないことが多いわけですね。そして本当に we 助けているわ help, けでもないこと but があ we ります。 expecting まあ、助けるけれども to 何かを期待 something している return. 代わり何か And 自分にも there's 利益があるんじゃ all な the いかという期 times 待を持 looking って something そこから何か benefit 引き出そうと思って 自 You 分の利 try, you 益を say, I help, あ but の reality is 望ん not でそういうふうに really. してる。助けますよって言 If って you, も、 we で can't も get 本 the 当は benefit, 自分に then も利益が we ないん don't だった help. ら私は助けたくないっていうふうに And 思って we し are まっているこ angry. とが多いわけです。それで We 自 don't 分になん want. か見 It's 返り like が this. でないと But 怒って you're しまったり really しまいま to す。your compassion けれ or ども the, 本 your 当に慈悲に基 realization づいて is そ like れ a か kind ら of the あなたの parents. 理解に基づい And て Buddha's teachings all the そ time れを行 says うなら like ば作尊の教えというものはいつも
Bodhisattva's mind is 菩 like 薩の parents' 心とい mind. うのは両親の心のようだ Compassionate というふうに言っ mind ていま is す。 like 慈悲あ parents. る気持ちというのは両 One is 親 the parents の understood 気 the 持ちのようなん children's です。 situation. 両親 One が子供 children の sick, one ことを children's 理解したら problems, 問 one 題があった children's り、それ cries. からThen is 病気に parents なった has り泣いている子供がいた automatically ら、 want to 両 help 親というのは自 and 然と to be service. 彼らを助けようと思 But っ they て almost nothing 手を差し伸べるわけです。 expectations. でもそこには何の期待 Say, もない that で is す。 my child. 私 I の子 need to 供な give んだから education. 私は I 教 need to 養 give を与えな food. I けれ need ば to give 食べ物 clothes, もあ everything. げなければ衣服も着せてあ But げ of たい。 course, this is そういうふう like に思っ good てする parents わけで is す。 100% ですから like 良 this. い両親だった But らそれ there を are some 100% stupid そのよう and にす some るわ is けですけ like ども、 ugly でも parents. Of course, 良くない sometimes 両 to 親 give だ a ったら little ば bit 時 suffering to 々 children. But そうじゃない most ことがあっ parents て子 like 供が this. 苦しむということがありますけれども、大体の Like 両 this, 親と if いう you のはそうい really う to ふうに realize 考えるわ that けで other す。 situation, ですから他者の置かれた状況 wonderful. につい Therefore, て理解できるならば last in the 本当に素晴らしい previous です。 our chapter of this 前の章 text, でもこのテキストの中でも and we investigate the samsara. 私たちは輪廻につい In the て chapter 探求 itself, し it たわけで says す。 the それでその章自体 defects of the samsaras. も輪廻の欠 And 陥 the という defects of the 章 samsara があっ means たわけ it's です。 like 第 there 3 are 章。 such 輪廻の different 欠陥 suffering, different にはさまざまな苦 type, しみがあります。 different さまざまな種類 aspect. の In 局面があ samsara, りま there's す。 a lot of 輪廻の中 problems. にはたくさんの問題があります。 And this is like not only one single sentient being. まあ It's 一つの lot. 右上だけではな And くて、たく we さんの右上がありま analyze して、 it, all the six で realms こ of の the 六道 three 輪廻 world. あるいは三 The 階、 word of the desire realm, or 欲界、 desire, the word of the それ form から色界、 realms, the word of the それ formless, から無色界、この三 and 階について whatever も dwell in this, す in べ the てどこに住んでいようと continent or 思う this と、 contain, there's この almost, 器の中 it's にい like る以上 difficult to を find happiness. 本当の幸せを見つける And ことは there's 難 like しいわけ kind です。 of the temporary, momentary, contaminated ほんの happiness. 一時の幸 But せを this 得 one る is ことは like で a きるかも kind しれ of ません。 just a funny way. おかしな方 It's 法 a kind で、 of habit, but ま immediately あ、ある種 disappeared. の幸せと And 言えるか now もし to れないけ get ど、それは again 消え is ていく very ものです。そして complicated. 消えたものがまた Like 取り this. 戻したいと思っても、それは大変 And 難しい。 then it's like we です researched から、 what 探求します。 really is. 本当 And にど then うなっ it's ているか like ということをよくよく調 we べなくてはいけません。 researched what で、そうして私た really ち is は can we do, maybe if possible to 何ができるのか、 to some sentient beings receive 右上 or が to 受け取って get い or る to obtain, and maybe forever happiness. 永遠の Maybe 幸せ can を be 右上が achieved. 手にすることができるのかどうかとい And うの now を is 探 in ってい this our まして、 current chapter, or そして current 現在 we are studying 学んでい things. る It is called the ことは、 causalities, 因果、 cause and effect, or 因 the とか、 cause and the result. 原因と結果について And 今は then 勉強 it's してい like ます。 why we are studying this one, どうしてこれを勉強している because のかと first 言い we ます studied か the ら、result, 最初は結果について the 学んだわけで defects す。 of the それが samsara, 輪廻の欠陥とい and う all the ことで different す。 defects of the samsara is the result. 輪廻のいろいろな欠陥と It いう is のは、それは like 結 kind 果で of あるわけで the す。 comes from それは cause. 原因からやってきた結 Generally 果で、 speaking, 一般的に言いま like したら、 according that we have true, according the true truth. 二体によ True って truth 二 means つの it's 真理、 like one そ is れは true, 一 the つは fake truth, not really 偽物、 reality, 本 but 当で there's はない something. 真理、 Other one we 何ら say か is のもの like ではあるけども、 absolute truth or まあ really 究 the 極の真 truth 理ではない方の見せかけ in の the, 真理と、それから the 究極の context 真 of 理、 the この2つの真理がありま philosophical, we し say is た。 absolute 哲学 truth 的 and に relative は、 truth or relative 相対 truth, 的真 absolute 理、 truth. 世俗体とそれから究極体、将棋 And 体という2つの this is も the のがある kind わけ of ですけれ the, ども、 the これ basic は、phenomena. 基礎的な現 It's 象 like this, there's two aspects. には2つの局面があるということを And 示 these してい two ます。この aspects 2つの局面というのは、 maybe 多分 in the some perspective ある局面からしますと、そこに unique は or
unseparability, 統合 but があってそれは不可 our 分であるかも relative しれない point け of れども、 view, でも相対的な観点から見 they ます are kind of the relative そ truth, こには absolutely. 2つに分かれた真理があるわけです。 According 世俗 that, 的なものと究極的なもの。 According that, それによって there is like all the time two, まあ suffering, いつも、 happiness, 幸せと不 samsara, 幸せがあります。 nirvana. いいねと涅槃という2つの局面が Good, 生じてしまいます。 bad, 良いと positive, 悪い、 negative. 善と不全。 And this is naturally is occurring こ this. れは自然に起こってきているわけなんです We けれども、 can't say it's like 私たち why, はどうしてかっていうふうに言えないです。 who is a まあ creator, 誰がそれを who 作った done の it. か、誰がそうしたの Nobody か、 is like いや誰がしたわけ it's でもない。 nature, それは自然 naturally であっ it's て、 like this. 自発的にそういうふうになってしまっているわけです。 Then we are そうであるならば、 honest. まあ Really, 正 it's 直に doesn't matter you are using 皆さん philosophy, が哲学 or 用語を maybe 使わ very なくても、 special あるいは technical, 何かの技 very 術的な special 考えがあっ philosophies, たり、特別な but 哲学に not 基づいていなくて necessarily. も、そういうことを And 必ずしも必要 for では our ありません。 perspective to た look だ at 私 the たちの観 seriously. 点から本当に真剣にそれを Ah, 見 yeah, てみ there, るな there らば、 is. Even for example, this 例 morning え when ば I 今 drink 朝 tea, 私がお茶を飲ん and で、 I have good tea, bad tea, いいお茶だったか Why? 悪いお茶だったか、 and also I そ have こには there's 理由があるの water, か、 bad 水 water, が good ある、 water. いい水と悪い水があるのはどうしてな Who のだろうか、 divided? 誰が Who それを did 分け like たの this? か、 I cannot say nothing. それについ It's ては何 just も言う sometimes こ they とができ occur ま in せん。 this. ただ、いい水と悪い水という And ものは good 生 one じてい is ます。 not all the ま times た、 good. そ Bad one して is いい not 水だっていつ all でも the いいわ times けではない bad. し、悪い水だっていつ Bad でも one 悪い I わけで can は to ない。 clean it to be 悪い水 good. だって Good きれい one にすること sometimes がで become the きるし、 dirty. きれいな水だって汚くなることがあ And りま I'm す。relative point. まあこれ Okay? は相対的 Relative な観 point. 点からの話です。世俗 And 体の then 話で it's す。 really it's like to そうす to る be と、 honest with まあ myself. 自分自身に正直になって Surely みる it's なら also ば、 in my はい mind. 私の I have 心の中に suffering は and 確か also に happiness. 不幸があるわけで Some す。 is like a little bit sometimes 時 oh, に happy. は I'm 幸せ happy. だって思 Everything って、looks like good. みんな素晴らしく見え Well, る。 sometimes it's like でも時に there は is surely have pain. 本 Of 当に course, 苦しみ like と last 痛みはある。 times we investigate in the 前 samsara, 回輪廻 we につい are て the 探求し under て the きました。 sufferings. そして私たち Like は a 苦し kind み of の the もとにある birth, ということが分 old かりま age, した。生老 sickness, 病死 death. の苦 I しみがある。 myself says like all the 私自身 times their も problems, いつも diabetic. 糖尿 Of 病 course, で苦 it's しんでい become ま the す。 free from this kind of sickness. まあこう Wonderful. But もし when 病 you 気がな got ければ素晴らしいですけ there れども、 is でももうかかってしまった and なら this そこ is に happiness 病があるん or です。sorrow. それが It's a sorrow. 幸 It's せか、 uncomfortable. 苦しみかって言ったらそれは And 不快であって then 苦し it's み like であるわけで maybe すけれど also も、 this is like when I go to the しか doctors し私 to が医 ask 者に why I 見 got せ that. てどうしてこれかかってしまったんだと Maybe 言 it っても、comes まあ from 多分 genetic or まあ maybe 遺伝 you are 的 was なも very のかもし lazy. れない、あるいは You 怠け eat た a からかも lot. しれない、たく You さん don't 食 care べてし your まって health. あんまり健康に気 And を使わなか then ったからかも it's しれない。 sit and sleepy, はい doing nothing. まあ Then it's become fat. Then you got 起き this. てそれから寝 Really? てあんまり何もしなかったから Maybe it's 太ってしまったからっていうかもしれない。ま Food あ is それも not 本当 don't でし care. ょう。 Most time looking the delicious. まあ美味しいものばっかり And 探していた also ら、 it's like there is a kind of the durations or maybe it's like あるいは limited. But まあ時間が every かけられていて morning, も、 lunch, い in the つも dinner, 朝、それから it's like 夕 even the 飯、 stomach is full, but まあ it's putting. お腹いっぱいでも Then it's 食べ problems. 続けて It's しまうというような according こ to とがあ desire れば、 attachment. まあなんかそういう欲望によっ And て食べ like てしまっ I mean, て、 it's like そ if れ I で問 don't 題が起こること。 care, then there's problems. If I'm a care, even the, for example, I'm taking example, diabetic, taking care food, taking care the medicine, taking care like this, it's okay, manage it, not. But if you don't care, totally don't care, maybe a few days die, surely. And like you can to eat a lot of sugar and like, oh, I need ice cream, I need cake, I need want to honey, surely like this. Then there is the inevitable of the causalities is we can understand. Absolutely. There's the positive and negative. Something doing negative things looks like delicious, but result is the really poison and not good. Something is not that delicious. You know, I make the joke and sometimes says, oh, you can't eat sugar, you can't eat salt like this.
then give very healthy organic food, but not much tasty. Then say, tired, they said. Not tired, but I take that more healthy, more nice, result is positive, really nice. And then it's like this. Sometimes when we do the positive things, a little bit tiring and not very delicious, but result is good. And then it's like ourselves, we don't need to really to study philosophy, blah, blah, to be serious, to really like kind of the, to analyze, really listen to the Buddhas. Buddha, he said, you should analyze, analytical, like kind of the meditation or the analytical. There's like kind of the spatial valid cognized, to recognize it, to analyze the direct valid cognitions, direct phenomena, direct situations. And like this, indirect things is quite difficult, but directly, I need to take care of my food, I need to take care of everything. Now is this day, this time is when we are like a kind of the researching of the causalities. Maybe causality means the cause of the suffering, cause of the happiness. Now we are checking. And particularly in these chapters, it is like a kind of, there is three kind of 3つの事柄があると、分類があるというふうに言いました。positive cause, 良い原因、悪い原因、and everything is like comes from the cause. すべてがその原因から起こってきます。原因がなければ何も、結果が生じないということです。そうしましたら、不全の原因からは、不全の結果が現れます。それがどういったことかというのは、すべてに自不全というものがあるということをお話ししました。それが真空因に関わっています。そうすると、また原因は幸せが原因であったりは、この自不全をやめたならば、そうすると原因は幸せの原因を積んでいることになります。ですからすべて釈尊がおっしゃっていることを、私たちが幸せか不幸せか、それは原因にすべてよっているというふうにおっしゃったわけです。すべての現象というものは原因があって生じています。ですから原因について気をつけなくてはいけないということです。ですから、おっしゃったことというのは、苦しみについてお話をされました。それが苦しみ、苦体というのは結果であります。精神的なものを何も信じていなくても、とにかく悪い原因を止めれば、like kind of too quickly. まずとにかく原因をやめるということです。原因についてよく考えます。それについて考えなければ問題です。すでに原因である苦しみを受け取っているならば原因について考えなくてはいけません。そしてこの原因を取り除く、それを減らす、その原因を取り除くことができたならば、もう結果を受け取ることはなくなります。ですから、頭痛がする。なんで頭痛がするのか。多分何かどうしてだろうっていうふうに考えて、何か飲んだし、まず胃が悪いとか何かその不調をきたす原因について考えて、その原因を突き止めようと思います。ですから頭痛がするって言って頭痛薬をすぐ飲んでもうちょっと危ないかもしれないですよね。それには他の体の別のところがおかしくて頭痛が起こっているかもしれないということがあるからです。そして良いお医者さんに行ったならば、私はここがなんかドキドキして痛みがあるというふうにちょっと通信状態が今良くなくなっているようです。
Can you check? Then the doctors to check where is the source, making how to destroy the sufferings, and need to think about the cause. And therefore he then is like left from palace, and in order to find the cause of the sufferings, the cause of the happiness. And then it's like he said, I discovered really the cause of the sorrow, cause of the happiness. And then it's like he talked to the truth of the origination. And now it's like we more emphasize the truth of the origination, and which is the causalities. And the cause basically, and the cause, how do you say, primary cause, and based cause, it is there's two kind of, and the first one is disturbing emotion, that is obvious, and second is this movement of this disturbing emotions. I mean, it's like not necessarily to all the times disturbing emotions. And disturbing emotions making the cause of the suffering, but also there is like the wisdom movement and like a positive movement, and that is also is like the cause of the happiness. This is related to the mind, and also in the text said like things, everything is depends the like very much circumstances, and but entirely depends the mind. And really the source, we go deep and deep and deep. Primary is the cause, primary is the source of all the happy sorrow is the mind, nothing else. And in this case, and that perspective, maybe we are more focused on the mind. In the mind, we say it's negative aspect, according to disturbing emotions, and then there is the 10 negative actions. Maybe through the mind, maybe through the mind corresponding work with the body, with a verb, and then there is the 10 movement. This 10 movement, it's like if hurting to others. It's like kind of making sufferings, and then it's that is we call the 10 negative actions. And then it's like more, maybe we can to say, okay, then it's 10 actions. How I can to stop this 10 actions, 10 actions, 10 negatives. And 10 negative actions is moved, and then it's kind of negative things. And Nagarjuna said, it is desire, aversion, and stupidity. Action is arrived from these three, and the consequence is absolutely negative. And therefore, reality, all the 10 negative actions basically comes from our mind. It is how do you say, desire, and aversion and stupidities. Now, for example, it's like yesterday we studied more very kindly. Thanks for, I want to say, you studied the defects, negative, not good activity of the two, taking alive others. And you understand that fully. Surely now you care in the futures. And also the second one, bodies, and you understand this negative, the defects of the stealing. And you have this mind, knowledge, these notions in your mind. This all the times wherever you go, this notion with you, you become very much truthful. Oh, I don't want. Generally, humans, sometimes mind is like very much, how do you say, it's like a thief mind. And there's something
like forcefully or 誰かが and 権力を使って secretly あるいは or こそこそ trickily, とある they いは all the 策 times 略 try を to 巡らして、いつも何かを But 相手か now ら you 取ろうというふう understand に that is 思 the っているの fully が人間の negative 心ですけれども、し and かしこれが本当に is 悪 a いことだということを defect, 皆さん今 and 理解 then し you まし have た。 this notion これが欠 you 陥で never ある、 do 過失である it, ということが and 理解 then でき it's たら、そ like れを a 避けようというふうに wonderful, 心に決めるで it's す a よ。 really そうされた wonderful ら本当 thing, にそれは素晴らしいこと。 and then it's like also そし called in て the we say it's like a sexual misconduct. 邪淫の行 Of 為 course, sometimes がありまして we have truly disturbed emotions, それは本能によ sometimes って this 行わ kind れる of ことですけれども、 and unbearable things maybe can occur. そ It's ういったひ possible. どいことは起こる But 可能性が it's あるわ some け in で the す。しか perspective し、ある your 観点から mind 言えば、あなた、 fullness is 皆様の arrived. 心の中にそういっ I たこと don't が起 want こ to って、 do it. いや、それはしたくない And というふ you うに caring 思っ and you て、それ become に気をつ more ける。 truthful, そして自分自身に正直になって、 and really 自 it's 分を like 信 a 頼し kind て of the family's 家 situations. 族の Is 状 you 況の中で、あ truthful なたが本当に and 真摯な like a 態度 kind で、 of the dedicated to each そ other れでお互い and にこう誠意を dedicated 尽くし to て、 like this, like 自 kind 分 of 自 very 身を much 真 truthful. 摯 And な態度で this 捧 is げようと like いうことです。 according to your そういう bodies, こと、 you 体 stop に like おい this, てそういった行為 and を then やめ it's るな like you らば、 stop, there's そ naturally れをやめ occurring た the ならば、 three 自 positive 然 things. にやめる And ということ of 自体 course, が、 top of that, 三つの maybe you 善なる can こ to とにな save るわけです。 different sentient beings. それによって、 Maybe release many is good まあ、persons they do. まあ、 They 良 never い kill, 人であ but ったら still to 絶対 save, release. 殺さず盗まず、 And also it's like they それ never は素晴らし stolen. いいこと But です。 top それ of that, で also 盗ま they なけ making ればない上 generosities. に、And they never 盗ま do な the い上に sexual 不 misconduct. 正で Top 何 of かを差 that し上 is げるよう they な have ことを such したら素晴らしいです。 self-discipline. Like a kind of the seven, or like kind of there's a huge まあ本 humanities. 当に qualities それを there しない is. ことによって人間 And の素晴 like らしい this, 特 it's 性 a の wonderful. 特 Your 性とかいろんな body も is のが you 出て naturally くるわけです making ね。 authentic, ですから genuine, 自分自身が fantastic, 真摯な and 真 very 正な much 方になる truthful. ならば、そして自分自身 And に正 then 直で it's あるな like らば verbally 素晴 we らし are いです。 correcting そし now. て I ま think た今 verbally. してるのが言葉に And よる verbally today で is 行う like 不全な話 yesterday で we す。 started まあ more 昨日 like は than kind of the someone's lying. 誰かが嘘をつくという Lying 妄 it is 語 like について there's お a 話ししまし I た。 think it's like a 妄 three 語 type of the には3 liars. つの種類がある。 Major, I think it's the first one is like 最 a 初 ordinary が liar. まあ普通の嘘、 Just a very simple way liar said. まあ簡素な And 嘘を also つ it's き方 like I would to say it's like そしてまた ordinary liars. まあ通常の There's 嘘 a で different あるな I ら would ば、 to say it's like まあそこ liars. にはまあいろ In いろな the 嘘があり for ますけれども、 example, 例えば I would to say it's like some is not necessarily to tell to, 時に some は言う necessarily 必 to 要が warm me up. 言う the 必要が front な of い the こともあります。みんなの前 And でわざわざ言う it's a, 必要がないということもあ something りま is すよ a ね。 liars is also まず positive things. ですから嘘ではあ And るけれども、それが I 悪 would い to こと say ではないと ordinary いう way is like, こともあります。 of course you need to be very much truthful. まあもちろんいつでも But it's like, I would to say it's like, 真摯で you あるこ say と it's は大 like, 事ですけれど in も、 the maybe in your families, 家族 maybe の parents 中で、まあ disagreement, 両親が不 maybe 和であった there's り、不一致 something があったり、 defects family まあ situations. ちょっと良くない状 And 況 then が you ある have 家 your 族があって、 friends. で友 On the 達がやっ front て of きて、your 皆 friends, さんのyou say, I want to be 友達 truth. の This 前 friend で is 本当 maybe のことを curiosities. 言いたい How's のよ your って友 father? 達が How's your mother? 好奇 How's 心で your あなたのお family? 母さんどうお父さんどんな I 感じ cannot to 家 liar. 族どうとか言って My 私 father 嘘 like つ this. くのは My mother 嫌 like だ this. か My ら sister, 本 brothers 当はお like 母さんこうなの you よお all 父さ the んこう defects to 兄弟 telling は to こう them. なんて言って家 Maybe 族の not 欠 very 点について good. 全部その友達に言うのだ necessarily ったら to それ tell あ like んまり良 this. くないですよね。別に If 言う we 必要 say が it's ない like if you criticize your own です families, から誰 they かが think 家族を批判する this なら you ば yourself is come 自 from 分 this 自 truth. 身 Maybe you also not good. In this も case, it's その家 like 族の系 you 譜にあるのだか making ら yourself ない is し自分 problems. 自身に対しても And 問題 in を this 作ってしまうかもしれ perspective, ませ you ん。 just そ ignore. の I don't 観 know, と maybe 点から much 言えば、まあ better. 私はそれはちょっと分 And かりませんという sometimes ふうに what you done で無視 something. するというのも Maybe い if い you ことだと can 思い make ます。 secret,
maybe it's nothing harming to others, nothing harming to others, and not necessarily to telling. Maybe if you tell, it's make a kind of big explosion, to making big problems. And in this case, why you need to tell like this? And if there is something hurting to the others, something is like kind of problems, then you make kind of the secret. It's absolutely like not good. Like these ordinary liars, major liars, they say it's like, this one is absolutely we need to cross. That is the never ever we cannot to do like this. For example, we can to say it's like the yesterday says, oh, positive, negative causalities, no functional, and doesn't matter. There nothing kind of existence, and there's no Buddha, no quality, no good, no bad, no samsara, no nirvana. Just then, what is nothing? Even though you are not existent, maybe we can kill. No, I'm here, but no causality. This kind of, maybe ourselves, sometimes they have this hesitation. And many like Dharma practitioners also says, yeah, I practicing, I'm more worse. I'm meditating, I'm more worse. And then I'm like doing all the time positive things, the worse and worse. What it works? I think it doesn't work. It's like this kind of hesitation, and then it's like kind of to give up. Then if someone say like this, I'm saying it's like, okay, you do. And you say it's like, I don't want to stop the killing, stealing, and like the sexual, all the 10 negative. I want to do the 10 negative actions. Even if you begging me, even you just say me, it's like whatever you say, I don't want to follow you. I want to continue to do the 10 negative actions. Okay, you're welcome. You do yourself. It's your business. We can to say. If you are not suffering, so you can do. Surely your life is not comfortable. I give you guarantee, but you won't. If someone says like, oh yes, I want to, really I believe that I understood fully the causalities, I don't want to do the 10 negative actions. I want to more to acting the positive. I think very good for you, because it's like people more respect to you, people more follow you. People more appreciate you, other sentient beings. Really, you are kind, compassionate, you don't killing, you don't stealing, you don't do sexual misconduct, you don't lie or something very big things, you don't give harsh words. Like this kind of certain, then we are like taking refuge in you. And I think you are 100% happy. When it's like we can to look like others, peoples, other beings, what they want, they all the time is want something. What they want, happiness. 100%. If someone's like kind of cup of coffee, if they give to this person, say thank you, I'm very appreciative. Then it's like if you need to more delicious cappuccino, more nice things, you practice the 10 positive actions, and people automatically follow you, respect to you, devotion to you, and faith into you. And then it's, are you happy? Surely it's good for you. But if you don't want, you don't want. It's of course, that is a frame. That is we need to tell ourselves, we need to tell to the friend. For example, if one of my relatives, I have one relative, if you tell them, no, I don't care, okay, you don't care, you don't do it like this. Certainly sufferings occurring, oh, I have problems, my job problem, my family problem, my physical problems, okay, like this, then you don't do the negative things that you want to do. Positive nothing, no friend. There is one, my friend, my gosh, he was very successful, quite very good, very arrogant, never follow like this, whatever. And slowly, slowly, everybody is become the enemy. And then it's like,
this person don't need also quite rich. 彼は友 And 達なんか I'm いらな not く depend て any others. 誰もいなくたっ And て very 僕はやってい arrogant. けるっていうふうに Then なって slowly, すごい傲 slowly. 慢になってお金持 And ちになった then から it's like そうなってだんだんそうなっ he's ちゃったんです married and で his 彼は wife. 結婚して奥さん And がい finally, て suddenly he died. 最終的に彼は死んでしまいまし Nobody's たでも誰 My も God, 助 no friend. けませんでしただって友達いなかった Nobody's done. And then the wife is そ crying. れで And 奥さん泣いていま nobody's した helped. 誰も助け And てく then れない some is と like kind of the monks, others それ like で someone's 僧侶 going と to か誰 death. かが But そこに行って it's incredible. Once is like ひとたび the ある時 my young brother, he's 私の sometimes 弟 helping to が others, running after the others. 何か I say が this, やって you る are こと the を助けてたんで service すけど others. で All the 誰 time か like this, の he says, 手伝いをしていた brother, なら yes, ば but いい I でしょ would う like very much to have more friends. 私は友 If 達が I'm もっと欲しい when I'm a die, it's like 私が this 死 kind of ん person. で I'm very sad. で誰も This is そ quite んな truth. 友達がいない人だったらす If ごい you 寂しいじゃ become ない more か死んだ kind, 時にだから compassionate, もっと慈悲深 and くな like って、 to follow up the 10 positive actions, 従前 people 会に従ったな automatically ら love ば、あ you. なたのことを自動的に愛してく Automatically れ send ま you. すよ。 Even the insect, 虫 even で the さえ、 birds, 鳥で animals, さえ、 also they 動 read. 物だって There's みんなあな such たを好 and きになり such ます。 histories. そこにはすごい If いい you are 話があり not ますよ。 like kind of 歴史的 doing な the any 10 negative どのような actions, 十不 all 全 the を行 time わなく positives, て良いことばかり 10してい positive るな actions, らば、 then 十 it's 善をしているなら natural, ば、like this. 自然と Therefore, 近寄って it's くる like ということです。 how do you say で it? すから、We also need to take care of the second lion, major lion. ですから、 It 大 is 嘘には気をつけなくては absolutely いけ we ま need せん。 to take そ it れは care. 絶対です。 And also, it's like there is the third one is 三つ目は、phony lama's liar. Yes, エセラマの phony 嘘。 lama's liar. Today is エセラマの嘘 we are という there. のは Which page? どのペ I ージ think でしたっけ 6-3. Yes. 6-3. I don't know. This is like according to my text. 私の In the of ペ yours, ージで your は text, which 63ページですけ text. ど、 But 皆さんのは anyway, どうだかわからないですけれども、 and like when you talking about how do you say it's like there's no pure land, there's no in the inferiors, there's no Buddha, there's no quality, there's no causality, and this sort of the really there are the called the major liars because no other lies could have more devastatingly ここまでひどく misleading たちの悪い嘘はないので、大 This 嘘 is と呼 like ばれて yesterday い we ます。 stopped. There ここ is で昨日は終わったか it's と a 思い really ます。 big misleading. これは本当 I に says ひどいです misleading 皆 means さ it's んを like 間違 someone った to 方向に follow 導 you いてしまいます and 誰か whoever があなたに connects 従 to っ this て kind of 誰 liars, かこのような大嘘と whoever 誰かがつな make がっている人がいる associations, ならば everybody need to go to the health それ because そ it's したら like you are like 誰だっ kind て of 地獄に big 行かなくちゃい making け the ないです turmoil, 本当にひどい big 混 kind 乱 of を引き起こ upside してしまっ down て of 全 the く真っ逆さ realities. まな現実とは全く違 And う逆 therefore, さまな this is 方向に misleading 人々を導 consequence of 導 the いてしまいます。 pluralism. それによって Now 悪手 the に引き込まれ funny てしまいます。 lamas liars, 今 funny 度 lamas は liar, エセラマ and these の are 嘘です。 these are all untruth claims 菩薩地に達してもいないのに post such 達していると qualities 称する and abilities 神 as, 通力がなど for 持ってない example, のにあると称す to るな have ど attained the bodhisattva levels, 自分にない資 or 質 to や have 能力を持 power っていると of 主張するのがエセ clairvoyance. ラマの嘘です。 And sometimes it's like there are some particularly called teachers, 先 masters, 生や同志と呼ばれる人の中に and そういう人がいます。 especially someone's like follow up the 精 spiritualities. 神的な道につ I い would てい to る say 人 in で the worldly 中には someone's they never say like this, cannot. には But ちょっと言うことがで in きない the けれども some spirituality, someone's follow the 宗教的な道、 spiritualities. 精神的な道 Someone's に using the 従っている different 人がいた spiritualities ならば in order to get いろんなのが some あるけど benefit themselves. 自分自身に利益を And それ then によっ it's て like 得る kind ことがある of わけ the です。 funny, like cheating and そうする says と very much 騙して untruth, 嘘のことを言っ untruth て claim, proclaim, 主張するんです says ね。 like, oh, and I like kind of the 私は such I have qualities, こんなに abilities, 素晴らしい特性や能力がある and というふうに主張す like る。 making the surprise.
Have you seen it's like kind of the magical way in the some US someone's to make magic to cut the human being's body. Half is there, very funny. And this kind of the magic illusion or making the like kind of the tricky way, or maybe it's like someone says like even the I connect to the and the power of the Buddha or God, and now I have such the quality, ability, and I can to cure, I can to help to you. I realize that, and really it's like maybe I already obtained the some is the maybe 7 bhumi or 8 bhumi. I'm not really sure, but in the on some in the levels. And some in the even the Buddhist perspective, there is some practitioner they say, I think I enlightened this a long time ago. Really wide. And once I was very strange experience. That means I be enlightenment. Then it's like I have clairvoyance. Clairvoyance means maybe you see some truth. And you have like kind of the hearing to the very far miles, and you understand to the others like mind what is going on. This kind of power of the clairvoyance, supernatural powers, and also this kind of someone to say sometimes it is this kind of happened. It in the Patrambochin says, I think which chapter I forgot it. For example, someone is like acting. Oh yes, like how do you say? I'm realization. I have like this, and then particularly someone's connected to the spirit, like a nanga, maybe ghost, maybe demon, maybe some is like cannibals. They are cooperating, some certainly. They like kind of blessed or they like influence their body. Then they have some kind of strange, like how do you say, vision, strange ideas, strange like kind of the paranoia. And this kind of sometimes looks like paranoia. I would say maybe some lamas has a lot of paranoia. I just generally speaking, the most lamas is fantastic. Okay, me and there's some like funny lamas that they have paranoia. They don't understand their own paranoia. They think they are realized. They think that they are superiors. Then they criticize a lot to others. And then say, who's good? I am good. And like this sort of, there is, I can to cure, I can to like kind of near magicals. And this is very dangerous like this. Imposted nowadays have more success than the true masters. That is the very much obvious. And like some stupid, no realization, and it's not the kind of the inner, it's like the positive development, nothing but very active and very popular, and maybe hundreds, thousand students, and also followed. And they think also they have such very faith, devotions. Maybe we don't know which kind of, but someone is like a truly great realization master, very simple, sitting on the corner, nobody's recognized. This kind of the impulse nowadays have more success, like kind of stupid or the untruth masters. And truthful and like a reality qualified things is like more hiding, become hidden and disappearing, and not the kind of the such good treat the Buddha and Bodhisattvas not disappeared, but for our perspective, it's like how do you say, it's like we
inside we are very much tricky reminders, then we perceive all others also like trickeries. To say is like in your mind something problems, you have hallucination, and this projected and outside a lot of hallucination. And like this, if some is like a kind of the acting similarity as, and we say is like example, alcoholic, they love each other very much because they have behavioral similarity. They cooperating, they work together. Thieves, they love the thief, they together. Robbers, they correspond, they own like this. Therefore, sometimes externally some very strange things. And then this style is like coming to us very much happy. But really, so someone should follow the truth, serious, qualifier, follow the like and the positive things, then they are a little bit kind of, we are not relevant. It's very difficult to accept like this. I want to drink coffee. Sorry, disturb to you. Okay, I want to start quarter past 10. Quarter past 10, okay? All the Lotsawa, sorry I disturbed. 5時15分から Because 再開したい today と good 思います。 weather, I'm going to go and sleep. 天気がいいし、ちょっと私眠たいななんて思ってしまうので、5時15分まで休憩したいと思います。すいません。
How's your coffee? Okay. My coffee is very delicious. どうでしたか？私のコーヒー Extreme. はとても美味しかったです。And everyone is thoughts みんなの考え and actions are easy そしてみんなの行いは to influence. とても私たちに簡単に And 影響を与えてしまいます。that is the truth. これはまさにその通りです。We say things, someone is a lot of showing the propagandas ある人が and saying プロパガンダみたいなものを見せたりするんですけれども、その時には like I have clairvoyance, 私には I am good, I make you a あな great, たをすごくよくします and so on などなど like など this. 言うんですけれども、 And then it's like そうすると through the like this kind of the このような post or this sort of information, 情報を通して this kind of the show offs, このような見せかけを通 then し it's て everybody's thoughts, action is みん easily なの to 考 change, えと行為というのは easily 簡 to 単に変わるんですね。 influence. 簡単に影響を Therefore, we 与え need るんです to ね。 analyze. だから For 分 example, 析する of こと course, が we とて can も to 大事で study す。 later. また But それ when につ we いて勉強す follow るん the ですけれど spiritual も、 friend, teachers, 例えば私たちは自分 it's の very important 善友に to ついてるなら analyze ば、その時には分析することはとても大事です。 it's really in the Dharma perspectives. 本当に仏教の観点から言うと、 Student need to analyze teacher more than the 3弟子た years. ちが自分のラマを Teachers 自分の死 need を to 3年 analyze 以上分析しなければならないというふうに言われています。 3 years. また How you can 死 to も accept みんなの弟子たちを3年間 もう勉強しなきゃ to 分 have 析しなければなりません。 with the teacher and student. そのよ They うに need to 死と弟子たちの関係 know を each other very well. 結 Just ぶと like kind お of 互いのことをとても randomly しっかり理解 and 分からなければなりません。 someone says でも something 何か突然 and to follow up the 誰かが何かが言わ propaganda, れて、あるい some はプロパガンダ information, 何かの情報につい and た従っただ it's けで quite very dangerous. Therefore, それはとても危ないですね。 some だから funny liars このようなエッセイランマたちが telling to us it's very dangerous. 私 This たちに何かを言ってしまうと maybe これは also かなり危 maybe ないですね。 ourselves here is また私たちもここでは most important. 大事なことは何かと言ったら Sometimes we want to 時々 how do you say 私たち to が be successful. We want to 成 become 功を収め teacher. た We い、 want 死 to になり become たい、 Buddha. We ブッ want ダ to になりた become い、 rich. We お want 金 to 持ちにな become りたい。 like very much powerful person. と Then ても we 力強くなり couldn't. たいと Then いう we ふうに act 思っ in て very many different で to liar. 何もできない時に And は like this いろんな kind of 嘘を if you つ do いてしまうわけですが、 very それ negative. がやってしまえばそれは決し And てよくありません。 so some people である人 declare が themselves master or the siddha 自分のこと in は an effort 大成就者であるという to ふうに deceive 宣 others. 言して相手を皆様を And 騙そうとするんですね。 Therefore, sometimes it's like a little bit kind of the やれ私がラマですからとか成就者ですからと売り込ん and で says 悪 like 巧みを I 巡ら have して this 人 and を that kind of たぶらか degrees せばいいのです。で I- 私はラマだから私に and このような境 says 地があるから like この I ような have レベル this があり and ますの that で kind of education. このような教育を受けたんだと。 And also it's like それから maybe it's like I am siddha. 私がもう大成就者でシッダで Siddha もう means it's 悟り like を kind of the 得ました。 mahasiddha. シッダというとマハシッダ And 大成 this 就者 sort という意味 of ですね。 sometimes この we ような want to act 行為に基づいて私たちがそういうふりをしてしまうんですけれども、すみ The ません。 feeling is coming. I think it's very important to control ourselves. でその気持ちが来 We るとき don't には need 自分 to 自 show 身を off コントロールす the ること Buddha が大事で Shakyamuni. す。There is a master in the
例えば、great perfections tradition, 俗チェンの伝統においては、このような先生がいました。ガラブドルジェの名前の方ですけれども、少しクオリティ下げます。It's Vajrasava's reincarnation. 彼は今後サタンの生まれ変わりというふうに言われますけど、俗チェンの伝統においてはこのような教授者がいたんですね。ガラブドルジェ。彼は今後サタンの生まれ変わりでした。しかし彼には弟子一人しかいませんでした。とても隠れた弟子だったんですね。シリシンハン、マンジュシリでも弟子一人たくさんいませんでした。とても隠れた業をやってました。This, they never can do the show of something. Then it's like sometimes decadent, degeneration times. Also, our mind is changed. Our mind is become very much business. And in order to get something, we make a really different kind of the manipulation to do something acting. To go to the very great cosmetic to buy that there's a different vehicles of the cream. And to put on our face, artificial face of special persons. Maybe we're never sure that our own face, our own realities. And because if we show our own realities, maybe others is fed up, drawn away. We can't get what we want. And in this perspective, sometimes we have like this kind of our own idea. We don't need to think about the others. Maybe also, if I want to do like this, not very good. I want to be serious Dharma practitioner, humble, hidden, truly practice the truth of the Dharma. And that sometimes is like真実のやり方で。それがidea want to lie things is not very good. だから相手をごまかそうとするときには決してよくありません。Then it's like they have had a vision or the certain deity 実は and 私、 made 仏様にお目にかかりましてね、感謝の供物を捧げたんです。瞑想の時には私には何かの本尊が現れました。今私はこの本尊と会話もできますよ。私は彼にいろんなものを捧げました。ドルマとかいろんなものですね。この本尊がすごく満足されたんです。でもそういう話聞かれたら全くこれはその人の妄想であって嘘ですね。で、私たちにもそういうようなアイデアがあるかもしれませんけど、私は時々それを皆さんに言いたいです。もしあなたはよく修行してると言われたら、でも隠れた言い方して何もしてないんですけど、でも褒められたら、はい、毎日何かやっています。ちょっと知識が多少あるんですけど、ちょこっと勉強したわねって言うんですけど、あれこれもしてるんですか？はいはい、これも。知らなくても絶対に知らないって言わないですね。ちょっとは知ってるよ、かじったことあるよ、よく知ってるよっていうことある。でも実際は何も知らないですね。で、このような現代的な、こういうものが私にあります。電気の中に自分の履歴書のを作り出すような感じで、本当にビジネスみたいに、はい、これ私の CV ですから、履歴書ですから、その時に私が、あの時には私はこのような実力を示しました。あの時には何かの魔法をやりました。これ間違いなく私の成就の力です。そういうのを全部、お総100回並べて、そのような履歴書の中に書き込んだならば、その意味では、真実でいた方がいいではないでしょうか。まず自分の内心をしっかりとチェックして、自分の心の中にはどうであるか。
仏法というものを勉強するときは、途切れてますね。外のもし修行というものを進んだならば、修行がもっとあなたはもっとリラックスするようになるし、あなたは本当に仏教のやり方に基づいて修行ならばしているならば、心の中には寂情の境地が広がるし、煩悩というものが収まっています。慈悲というものがどんどん育まれ、そして優しさというものが増えてきます。自然とそれが芽生えてくるので、それを自分の目で見ることができるし、話す必要がない。良い悪いという差別、判断もいらないですね。そんなの良い悪いと言われても、それが私たち何の役に立たないんです。自分が真面目ならば、時々苦しんでる人がいるならば、なんかすごい慈悲があるというと、私たちがすごく慢心が強くなりますよね。はい、私には慈悲があるわよ。でも誰かが強く私たちを挑発してしまったならば、そこには怒りというものが立ち上りますよね。立ち上りますよね。その瞬間に、この怒りこそ私は今コントロールしなければなりませんと思わなければならない。それをもし管理することができたら、途切れてますね。もう少し下げてみます。誰かが強く挑発してしまって、怒りというものが来た場合、今私の怒りというのは、私はすごくコントロールしなければならない。もしそれを管理できたならば、やはり止まりますね。すみません。If you manage the anger, maybe you can It's like this. Sometimes when we see something, that is my enemy. That is my everything's reality is hallucination. この人が私の味方と思ったとしても、それが全てが We need to 幻です。 kind of 完全なる how we 幻 can です。 treat them. だからそれに対してどういうふうに働きかけるべきかということについて考えなければなりません。Patient はい。 and 慈悲を通 realization. して、忍耐を How 通し is て、 like 悟りを treat 通して、 compassion? ど Oh, うして there is 私たち something が is suffering, 慈悲 something を通してそのも problems, のに対して and 働 we きかけ need るかという to. と、 Oh, that 誰 is かが I 苦しんでるなら understood. ば、何かの問 Maybe 題があるなら if ば、 there そ is の a 時 one に、そうですか、それは分かりましたというふうに思って、 Maybe if その existence 生 is き物 like というもの sending, が I 存在 need している sending かもしれないし、 compassion, してない kindness. 存在してないかもしれ And ませんけれ also ど it's も、 like で there も is いるな some らば、 enemy. 彼は This is 私と also 同じです。 illusion. 私と同じ You です know, から、 it is 私は like 慈悲 we を also 彼に対し take て送り example. 出さなければなりませ And ん。 we また、もし sometimes そこに become the 敵がいる cat. ならば、 Cat is 例え become the を挙 front げる of な the らば、 mirror. 例えば、 And look at 猫を the 見てください。 itself. 猫 Maybe が鏡 the の前にい cat る never と、 see itself. 猫って自分自身が見えないですね。突然、 Become the front of the mirror. 鏡の前に出てく And ると、 look at the itself. その Maybe 自 the 分の cat 映 never す see 姿を見て、 itself. 自分の姿見たことないかもし Certainly れません。 see that in the mirror でも reflection. 鏡の中 Cat にその反 very 映を見てしまっ ugly, たら非常に angry, fighting, but 怒っ it's た顔で useless. 非常にひどい顔で And 戦ってるん like ですけど、 this 戦 also おう is とす like, るけど oh, 意味ないで now すよね。 someone provoked me. だから今 Someone's 誰か like が this, 私を but 挑 maybe 発 this し is てるん my だ。 own individual. でもひょっとしてそれが私自身の幻に過ぎないではないでしょ I うか。 need to practice patience. 今私 Maybe が much, 忍耐の修行をした方がいいですよね。 to controlling, このように then コント we ロ are ールする happy. と私たち Very が much happy. 幸せになりますよね。
で、自分に対してプライドが出てきます。ちょっと近づいたじゃないかというふうに思うんですね。で、そこに何かを宣言する必要がないし、何かをどっかに宣伝する、送り出す必要がありません。自然と真実が輝き出します。太陽の光のごとく。だから騙しの言葉は、それ朝の霧のように突然現れたかのように消えていくんです。同じように私たち自身もとても変なアイディアが頭に芽生えてくるんですね。で、相手にごまかそうとするんですけど、相手をごまかそうとするんですけど、まあ、この文脈においても同じこと書いてありますね。and chastarities. 私が魔物を見かけたんで、それを払ったんですよ。などと主張する。For the most part, these are the just funny lamas, liars. ほとんどがエッセラマの嘘100回ですから、800ですから、それらを大腹吹きの作り話に飛びつくようなことをあってはなりません。私は恋をしたので、それで本尊が満足されたので、あなたを守りますよというような嘘とか、あと時々はね、もう話したくないですね。すみません。funny, tricky, cheaters to say, you do like this, then you will receive like this. Oh yeah, you can do like this, can't do like this. I mean, it's like a modern hour, like a business advertise. You know, it is like some in the hospitals or sometimes like travel organizations. You can come to here, we can to organize for you. You go to in this area, you go there, then after you become complete enlightenment. Usually you enjoy. Maybe you are blah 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 blah. We pay a lot of, and the family maybe is like experience horrible things, something happened. Maybe like this. And therefore it's like the funny lamas or funny our own self. This is very important. Here is like kind of more focused on the reality telling to us. And like this life. So be careful not to believe such chaste and 嘘つきを信じないように気をつけてくださいというふうに書かれています。このような大腹吹きの作り話を飛びつくようなことはあってはなりません。Bluntly follow the artificial. だから盲目にそのように作られた話に作り話に乗らないでください。これが本当に危ないです。これが本当に可能ですけど、私たちもこのようなことをやってしまって、何かのご利益を得たいときには、あるいは利益を得たいときには、私たちも気をつけなければなりませんよね。The affecting as it does both this life and the next life. And if you want to really to follow, to really to take refuge in order to get some benefit in this life and the next life, it is very important to place your trust in the Dharma practitioner. And like kind of the Dharma practitioner, really serious Dharma practitioners.Not aggressive person, not desire person, not kind of cheater person, not kind of like kind of deceptive manipulators. Never like this. Practitioners who you know very well, maybe you know very well. And we say it's like you want to connect, maybe it's like old your friend of the ghost
rather than the new deity self. 古い友人 And like someone you know very well, 幽霊語 maybe 的に you've 古い友 been 人と many つなが long りたい。 times together. 新しい And 本 like 尊 very の友 much 達よりも truthful Dharma だから practitioners, もうすでに長 maybe 年あなたは better 一 to 緒 rely に on いたの that で kind of self. そのような人長年 Who 一 is 緒にいた人こそ taking 頼 all る the べきですよ times ね。常に like a 謙虚な low 人 profile, 常に自分のこと and it's は like 下 someone is like a big kind of ghost, 高く the 乗 animals, せないで自 like 分 a 下の位置にいる人で自 and 分 the がもうちょ ghost っと wherever heights that they want to go like there. ヤギ This sort of わかり person, ます。 this ヤギやから kind 幽 of 霊 sometimes まあ like とに this. かく Someone is very humble とて to も謙 take 虚な in the 人が low いて自 position, 分を and 高く乗 very せない this で kind of Dharma 腰低い practitioners 人がいてるん to ですけど put the hope このような人たち taking refuge, いるんだったらば、この彼らに望みをかけて、彼らに帰依して、 this 彼らを best. 頼りにする And と、 also it's それが like 一番ですね ourselves. We でま need た to 私たち become like も this. 同じように Truthful ならな Dharma ければなりません。 practitioners. 本物の行者 And にならなけれ also ばな it's りません。 like we need to know very well しっかり ourselves. 自分のことを理解 Which しなけれ kind ば of なりませ person ん。 myself, 私は一体どういう Here タイ it プの人 said な that の you か。 know very well is it. で、ここで What はあ you なた need は to よく知ってるという know, ふうに書いてあるんですけ you ど、 need to よ know く知ってる、よく yourself. 知らな It's ければならないの very, は、 very 何かという important. と自分自 For 身 me, で it's す。 like これはとて sometimes も that 大 is 事です。 very much true. 私にとってこれは I 本 need 当に to 真 know 実です。 myself very well. 私は自分 But というものを still, 知らなけれ I ばな don't り know ません。 myself. しかし、 I まだ am 私は自分 thinking のことを I'm 知 a らないです very ね。 good person. で、私は自分がとてもいい人だと思うんだけど、 I で need も to それ check を more my characteristics. I need to more check my 見せる前 behaviors. に、 I 私は need 自 to 分自身 more の to 振る舞い check や inner 自分 how の it is. 特徴、 I'm 性 a 格というもの deceptive を person. 確認 I'm した方がいい cheating ですよ。 to others. 私、相 I'm 手騙して lying ま to せんか？ others. 嘘ついてませ I'm ん like か？ kind of all the time involved in 常 disturbing に何かの emotions 煩悩というもの and を how 混 is ぜて I ない can か？ control my anger, 私は自 how 分の I 怒 can りをどういうふ control うに my 抑えられるのか、執 disattachment, 着というものを how ど I うして can 私は control. コントロールできる If の I か。 don't check も myself しそ all れ the が times 自 to 分でチェック looking してないな at ら this ば、 person, 周りの that 人 person, ばっか it's り見るな not らば、あ correct. こいつああだろう、こ Therefore, いつこうだというふうに need 言う to と、 tell それは out 正 of しくないですね。 myself to, 常に to そのよう say な言葉をまず truthful 自分 Dharma 自身に言い practitioner. 聞か I せなけ want ればな to りません。 become the truthful 私、 Dharma 真実の行 practitioner. 者になりたいのは私 And です。 also, it's like 私 a は真 kind 実の of 行者になりたい Patrambachan です。 says, like で、パトレンプチ in もお a っしゃ seat っています。 higher rather than the low seat. 高い席 Low seat is the 高い the 席 seat を取ら of な the いで Buddha 低い席 選んでください。 and で低い席の And 方がブッ someone's ダと to 菩薩が選ぶ prayers 席です。 and rather than the で someone's criticize. あ If someone's criticizes good あなたのことを because 祈る人 someone's よりも really 批判され dig あなたのことを out 批 the 判 our した own 人の方 faults, がすごい defect. すごいです。なぜなら recognize ばあな that たの we ことを can 批判する人 change. があな And たの this 欠点という criticism もの we を make 掘り出している authentic 人なので ourselves. それを認識する So ことによって ourselves we 私は never 自分 to 自身をより recognize 正しい人 like 間 kind of 本 the 物 our の own 業者に secret 変えることがで defect. きるんです。だ That って is 私 the たちは自 really 力で is 自分 very の欠点 important. 欠点と Therefore, いう I ものを say 掘り出すことが I できない want か to らです。 become the だ truthful から本 Dharma 当に私が真 practitioners. 実の行者にな I りたい want という to ふうに know 願うこ about とはとても myself 大事で very す。 well. 私は Of 自 course, 分の if こ you とを know 本 very 当 well, に知り if たいで you す。 recognize もし as 私が yourself, as よ who く知 you ってるなら are, ば、自 and 分 that の is ことをよく enlightenment. 理解してるならば、それ Who だ is like そ a れこそ humble だって and 悟り who です。 is the inner 謙虚な人 nature and そして outer behaviors corresponding. That is a really fantastic set. 謙虚な方、今世でも来世でもラマとして信用することは大切なのです。だからあと裏表がない人ですね。 But someone has a very much ある人が inside way 中 of は the thinking, 考え方は outside the behaviors. 一つで、でも外の振る舞いというのは全然決して合わない人って言いますよね。私みたいな人ですよ inside ね。 is my nature, and 内心が externally my 私 acting の is こう doesn't 考えていることと correspond. 外の私の Then 行 is 動という there's のは全然合わないですね。 self-shame, だからそれに対して恥 self-embarrassment. が That 自分に kind 対 of する come. 恥があり And ます。 if we 自分に correct 対す that, る then we た don't めらいがあ need り to ます。 shame. Don't でも need それを to. 正すことができたら Good. 恥ずかしくな I る。 say we can 考 to え say る必要が I'm ない a ですね good。boy, I'm good そう girl.
girl. 直せ I ば私 changing はいい人 myself. になり How ます。 much am I 良い proof? 女の人、良い男の人 And になり to ます。 like a kind of 私は to 自分 look 自 the 身を書いてい atmospheres. ますから。 And when I be the それが someone, are this person's happy だから or 雰囲 not? 気を比べると分かる And と思うん if ですけ this ど、私は person is 誰か not と一緒 very にいると happy, きに、この maybe 人が my behavior. 幸せだかどうかという Maybe ふう it's に見 like るのがいいですね。もし sometimes 相手 it's があんま like り it's 幸 possible せそう to じゃないんだったら、 kind of ひょ how っ to として say 私の振る to 舞いが treat ね、 both 良く sides ないかもしれません。 nicely.
時々両側が非常に素敵な形で相手も自分自身も喜ばすことができるんですね。で、お互いの人生というのを楽しくすることができる。もしそれができないんだったら、そしたら批判する必要がなくて距離を置いた方がいいかもしれません。相手があなたを批判して、あなたは相手を批判して、今度したら数時間、数週間、数ヶ月かもしれません。1年、2年かもしれないけど、そこで忍耐というものを修行したならば、あとはゆっくりさよならとか言って、お互いに隅っこに座って、私は自分の隅っこから相手に対して自分の愛情を送り出す。彼もそこから私に愛情を送り出す。そこで終わりですね。要するに、だって彼の内心と中の考えと外の振る舞いが合わない。相手の考えと行動が合わないんだったら、その場合はコミュニケーションはうまくいかないんですけれども、でも本当の行者ならば、私は相手に害のしたくない忍耐というものを修行して、そして相手との噛み合わないことなんだったら、ゆっくりと関係を話していくとすごくうまくいきます。シャンティドルでもおっしゃっています。毎日あなたのことを挑発したり、侮辱をかけたり、あなたのことをからかったり、あなたのことを言われるときにあなたをする人がいるならば、あなたはそういう人に対して一体どうするんですか？ひょっとしてだから外の中に考えていることと外に振る舞っている声は全く合わない人かもしれないですね。でもそこを批判するべきではない。もっと慈悲というものを育んで、内心、私はこのような人になりたくないというふうに願うのがいいですね。このようになりたくないと言えばいいですね。私が要するに考えと行動を一致している人になりたいです。そうなってしまえばそれがいいではないでしょうか。だから真実の人になるのがいいでしょう。私たちにとってはそれはとても大事ですし、このような教えが来るときにはラマの名前が来て、ラマってみんなこうではないか、ラマみんなこうですかですよねというふうに思う人がいるんですね。でも自分のことを考えていません。でも、行者みんなこうですね。でも私は違いますというふうに思うかもしれませんけど、しかし、この教えというのは私たちに話しかけているものですね。私たちの体、私たちの言葉、私たちの心に対しての教えですね。この教えを聞くときには自分自身に置き換えなければなりません。パトルン部長は少し批判しているような言い方をしているんですけれども、でも本当にこういうふうに嘘をついている人もいるかもしれませんけど、でもパトルン部長言いたいのはこれじゃないですか。私たちはこのように嘘をついてはならないというふうに、私たち言い方は第三者ですけれども、実際は私たちに話しかけています。そのように考えるべきです。何度も何度も。contaminated in the kind of the very bizarre things. 概してこの世にはうろの人力を多少発揮できる人が多少いますけれども、それがちょっと本当の人力ではないですね。汚染されたうろの人力というふうに言いますと、自然とちょっと例えば天眼人持ったりいろんなものが見えたりするんですね。それは決して修行した結果として現れてるんじゃなくて、でも何かの目の能力というふうにはなんか出てきた、あるいは何かの音を聞こえたりすることがあります。しかしこのような人力というのは決して優れたものではない。決して特別なものではない。これが極めて普通でして、多くの仏教徒というのは、例えばアジアに行くときはインドとかネパールとかではそういう人たくさんいますよね。族チェンではある男の人がいるんですけど、彼が一つの木とつながってるらしいですけど、この木、まだそこにできてます。誰もまだカットしてないですね。
sometimes し he かしこ thinks の he's 木が deity. 彼に And と he って go は to 本当 offer ら it しい to ですね。 there and で、 to この木 pray に to 対して something 供 like 養 this. をしたり、 And お then 祈り suddenly したり this してるんで tree, すね。 there is some そうする spirit と突 talking 然 to him. 彼にと And って then は it's その木 like の中にいる幽霊 he's が received 話し something かけたり very することがあり bizarre. ます。で、 But 何か very 変なもの ugly, を this 聞 kind か of. されたりする And みたいです then けど、 finally when he で died 結果的に and 彼が someone 亡くな says られる like 時に he's は、 reborn there and その he's 木の中に生まれ taking 変わっ care た of という this ふうに trees 言った not 人がいたん taking. ですね。そして、 But sometimes it's like spiritual. だから、 Spiritual means it's like 精神的 someone's に created. Or you do like this, or you will achieve like this. If you do 誰か like が作り this, 出したよう then な、例 you えばこの receive ことや some れば siddhis, こん blah なことを blah 得ら blah れる like と this か、こん kind. なことをやれば成 And 就を then 得ら it's れると like か、 someone's というよう meaning な、 is like まあ、教義 there のダ is ルマを this 作ってき sort た of がいるなら someone's ば、 created. 作り And 出さ then れて it's る people 教義なら follow. ば、それに従って And る人がい like るんで this, すね。 for example, is in 例え India, ば、 there インドでは are many. そ They ういう take ものた refuge くさん tree. They take refuge ありとあらゆ in る宗教が water. あります They ね。 take 例え refuge ば in 自 rock. 分の神が And they 木 take であると refuge か in 水である cows. と They か take 岩 refuge である in と any か kind of. 牛であると They か think they are like だか kind ら of, それらすべて how が do you say, 彼 it's らに like とっては dead. And ま then あ everybody 本尊みたいな pray もの and ですね。神みたいな meditate もの in ですね。 long で、お time. 祈りして It's like, 長い間 for に瞑想 example, したり this して、 in the それを対 Varanasi, 処に there's して、例えば one バラナシ lady. では一 She 人の女 thinks 性 it's がい her たんですね。 deity is the 彼女 tiger. は自分の And then 神 she がトラ every だ day と思ってたんで meditate すね。で tiger, 毎 tiger. 日トラ And トラ then トラ her トラと瞑 slowly 想してたんですね。 nose and そうする fang と、 gets to come. ゆっくり And ゆっ she くり becomes 彼 a 女の tiger. 鼻も、And like そ this, して牙も sometimes 全 like 部トラ mind の is ように to 出てきて、 exercise. 彼女 It's 身も this 極 possible め to て some トラのような顔になってしまったんですね。 the だから心が clairvoyance こういう is ふうに occurred. 心を But this is 鍛 like え a 鍛えたならば、 concept-bound このような神通力というも clairvoyance. のが出てくる It's ことはあるかも possible. しれません This け is ど、 in the しかしそれ Buddhist が右脳の神通力と呼ばれてい perspective ます。 important. It's だから仏教の観 nothing 点から言うと、 important. それは決 Even して someone's fly, 大 even 事ではあり someone's ません。 enter into, even someone's like kind of もし to many things to make a single things to many things. It don't care like this. Really, この if you よう are な like たく kind さんの of こ the とを Mahasiddhi or 一 you つ are にする、 Bodhisattva 一つのものを or たく the さんにすると Buddha, か、そのような能 we 力を持っ look ている人がいるけ checking, ど、 measure そんな your こと気にする disturbed 必要がな emotions. い。もしあなた Your は本当 disturbing に emotions 自分が something 成 you 就者であると思う control ならば、我 and 々 you が何をす become る the かというと、 kind, あなたの your 煩悩の量を atmosphere 測るん is ですね。 changing. あ Then な the たの煩悩が減っ automatic ているなら can ば、あなた feel. の周り And には then it's 雰囲 a 気と follow いうも up のが like 変わっ this. たならば、 Therefore, 人は our 自 own 然とあな self たを信じていくんで sometimes すね。when you で、 practice, あ when なた you're は doing 自分自身が something, 修行する and ときも、 sometimes it's like 何かをやると inconceivable きは、 something. Maybe 時 that 々は my like kind of 何かあり realization. えないことがあるんですね。 Sometimes ひょっと like してこ I れが have 私の悟り something ではないかという sign ふうに signal 勘 is 違い like して this. しまうことがあり It's ます。 in なん the か really 印が来た Dharma りとか、 practitioner, they いろ don't ん care な much. メッ And セージ you が来たり realize するん that で the すけど、 nature で realities も行 and 者 more 本物行 approach 者 to という the のはそ nature のものを reality, you 全く気にしないで more すね。 don't care. 心 Because it's の like 本質に近づ if けば you 近づく really 人 to ほど meditate on そう the いう印とかそういうも non-duality のは of 全 the く気にしな nature くな of り the ます。だっても realities, し本当にあ what な do た you は need to care? 本性を瞑想 You してるならば don't need 何 to も care 気 the にする positive, you もの don't が need ない to です care よ the。negative, 善も you 不善 don't も need to す be べ in て the を気にす samsara, る you 必要 don't が need ない to し、 be in the 輪廻は nirvanas. 涅槃の中に You 入 are る必 the 要がありません。 base, the あなた universal はその of the source of the す everything. べての源 And となっ what you need て、 to すべて more の宇宙であり concerning, ました。 if you not すべてのも approach の to の the nature of the 基盤であり reality, ますので、 you も are し not understanding of 本 the 性ま nature で of た the どり着いて realities, なら then there the 本性という dualistic ものを mind 分 is かってないならば、 hope, そこには常 fear, に and 二 a 元 lot 的な of 心 kind が of あ the ることになります。 strugglings in 望 your みも mind. 恐怖も出てくる Like し、 then 心 it's が like すでに expecting 戦って to いま have す。 clairvoyance, で、なんか人力 signs, 得たいとか、 signals, 印欲し and い like とか、
象徴が出てほしい印、というふうにというような望みが出たり、しかしそれが一時のものでありまして、恒常なるもの、常に残っているものというものは何もないですね。ある時には出てくるかもしれませんけど、できたりできなかったりして、いろいろです。生じたりして、なくなったりします。Sometimes this kind of maybe in the French you can say déjà vu. You can say déjà vu means it's like sometimes you sit, you never ever to be there, but you drink tea or something. Certainly, I'm be here is a long time ago. It looks like you are familiar these areas. And why something is like that means maybe you to be in the past life some days. And sometimes like you
if you are really to think difficult, but certainly something you もし remember. そういうことを考えると How 難 it しい is. けれども、でも Sometimes like 突然思い出して certainly しまっ is て、 you change the money first, where you are. で自分がど Something こ you にいる see. か現れが全てが変わってしまう In 時がありま Tibet, す。自 sometimes 分 in が the どこにいるんだ Noma, ろうと this いうふうに kind of 思うんで many すね。 happen. 夕方 During に the そういうことが night, よく起 you こり half ます。 sleepy, half not sleepy. 夜になる If と your 半 eyes 分寝てる open, 半分起きて but るん you です。 are 目が cannot ちょっと move, 開いてるけど、で you も can 動けなくなって see います。 so funny. その時にはい You ろ are んな変わ not っ your た home, 現 and れ you っていうの cannot が出てく move, るん you ですね。自 cannot 分の家にい talk. るみたいじゃな But い you ですけど、 see, it's like 動 maybe you く want ことはで to きないし、喋れ shout な or いけ you ど、でも want 何か to が見えてるんで laugh, すね。 you want to 笑 do いたいか something, もし you れない can't do し、何か大きな nothing. 声出したいかもしれな And いけど、 this 何 kind も of できないんだけ sometimes ど、 happen. そ Maybe う it's い like う some ことで suddenly 時々起こりま disappeared. すね。 You coming on. Maybe I で have something happened. でも Maybe 何かが起き taking たわ care. ね。という This ふう is に思 like っ a た時 kind に of この we ような have 印が出てしまったら気をつけるべきですね。私たちには島、4つの魔物というものがいて、見えるものと見えないもの、あと2種類があるんですけど、皆さんご存知ですか？ like a kind of making the happiness. 幸 This せ is という the ものをもた demon ら of す魔物、 the それが son of the god. それが It is 天の like 子というふう when に言 you われ are てますね。 practice something 修 like kind 行 of するとき happiness には during the 幸福の感というも meditations のが出てくるんで and すね。 like kind of you 瞑想の meditate 時には certainly 突然 bliss is arrived. 快楽の You 気持 can ちが生じたり、 hours, そうする day ともう like 何日 24も何 hours you 時間も sit 24時間 and 座った your としても body 体 mentally も is no 心も pain, すべてが very 何も much 痛 calm. みがなくて、 Then と it's ても certainly 居心地がいいです arises ね。 like kind of the そうすると突 attachment. 然執着というものがその状態に対して生じるんですね。 And then it's で、欲望 maybe というもの also が you 出てく have るんです like ね。 this is my now I think で、 going well. That is 今 this 私の瞑想う idea まくいっ of て the るじゃないかと happiness 思っ is た the ら、 demon それこそが cheating 魔 to 物 you. ですね。それがあな And たは sometimes ごまかさ during れ the ています。 meditations you can 時々 curb the 瞑想の時には clairvoyance. また You see through the 明 wall. 晰さというも You のが出 can て to くる see 頃が the あります behind ね。 the 例えば mountains. 壁を And 通して見 something るこ is とができる very し、 much 山の裏を見える lucidity かも is しれませ occurring. ん。すごく Maybe you think, 巧妙なる状態で、 now I'm とても going to enlighten. ひょっと I'm してこれ more が悟りの enlightened. 経験ではないか Something という is ふうに happening. 思います Maybe ね。 it's a demon. でもこれ This も is 魔物かもしれ attachment. ません。これも執 And 着か also もしれません。 sometimes it's like a very ま much た時々 clarity. とても Or like sometimes like kind of no 思 thought, 考が出 absence て of こ the ない thoughts. 状態というものはまた出てくるん Absence です of ね。 the like nature of the realities is not, 心の but 本 absence 質 of the thoughts. の Even 中 you ではな searching the いですけれ disturbing ども、でも思 emotions, 考が何 it's 一つも出て difficult. こない。例え You ば、 can say, where is my 煩悩 anger? を起こしたい Where とい is うふうに my 思ったとしても難し disattachment? い。 Where is 私 my の分の一体私の怒りどこに行ってしまったのか、 Where is 執 my 着を all どこに行ってしまったのか。 when you are sitting, 私のすべて comes の煩悩ど all こに everything you 消え can たんだ to ろう。 close. 座った時にはすべて And が there's nothing. This な kind く of なすことがで absence きるん of です the ね。 thoughts. でもこのような思考のない Now 状態 I というの might は、 meditate. 生 Maybe じ you た時に meditate は on ひょっ that としてこ days, れが days, 私の瞑 weeks, 想うまくい months, ったんじゃない years, と思って maybe て、 they そこで say. 何年も But then 何 it's 週間 like も you 何ヶ are 月も何年も darkness. 瞑想続けられ Maybe るんです it's け like ど、しか the し blankness. 心の中には And like kind of ブランクの状態、無 absorption 気な状態です meditations, ね。 big 暗闇しかな obscuration. くて、 But it's then それ it's が like 大きな衝 now 撃というふう I'm に言われています。 surely. And you each moment meditate, だ you から love 一瞬 meditation. 一 Because 瞬 to be 瞑想する there, ことは大好きですね。だってそこに nothing とどま kind る of ときには、 like distracted your mind. 心は何 Maybe によっ this ても is 妨げら also れてないの demons. で、それも And your mind 魔 is 物か like もしれません。 inside, like we sense that あな your たの mind is 心という very のも calm とても very much 静まってきて、 and to abide in this state. この But 教 there 育 is の a 中に kind とどまる of ことはいくらでもできるんですけ spiritual ど、 vision. You can で to も say the vipassanam said. そこ And には when you ヴ enter ィパサナ、 inside in the ヴィパシ temples, アナ、 all 観と everything's いうものが clearly 出てこなければなりません。 never mixed. で、それが Everything's 出てく you. るときには And 現 your れている five ものすべて faculties が is 全く混ざ working. らない形 And で they 出てきてるん five ですね。 object of 五 the 感しっかり desirable, they 動きます correspond, they working very well. Your mind 自分 is の very much calm. 五感を喜ばす対処 And という like のも this, しっかり then と there is no 見えてくるし、 desire, 捉えることが no できるし、 version, だけどそれに no 対して執着もないし、 stupidity, not kind 怒り of もないし、 clinginess, 無知がないし、それ dualistic に対する mind is とらわれ there's がない no, し、 and 二元的 object な and 心
ころがありません。主体逆転すべてが滅してきて、すべてが一点に溶き込んでいます。そこに何も主体が愚の幸福に対する望みがないし、愚の苦しみに対する恐れも何一つもありません。このような境地こそが素晴らしいです。これが決して偽物の状態ではないです。これこそが私たちを狙う境地です。
experience でもそれ以外のものだったら occurring, 何か then の you 経験が liar. 生 Oh じ yeah, た I り see して、 this. I have そ realization れ that であなたはそれ maybe に it 上 is に not 嘘を very 重ね good. て、 This 私 is が like 成 not 就を得ました、私を valuable. 悟 It's り like ましたというと、そ very れが危ない like です。 kind of 良くないです。そこには価値がないですね。そういうものが得たとしても一時のものであるので。And pure clairvoyance comes only to those who have 無論の reached 神 the 通力は sublime level. 聖者しかいられないので、 Really? このような境地に至るのが極めて難しいです。だから純粋 Pure な clairvoyance 神 is 通力 occurring that とい you うのは、あるい really は to 無論の Buddha 神通 service 力というの level. は、それが菩薩 Maybe 地 it's にた like どり着い your た人にしか first 生じないです。 bhumis you 例えば、 reached. 承知 You にたどり着い already たときに、 coming 菩薩 across 承 the 知ですね。 first path, そ second この path, 時には、third path. 3つ目の Path 道 of the ですね、 seeing. 剣道にたどり Path 着 of い the たならば、 seeing is the first bhumi. それが And 菩薩 first の承知です bhumi ね。 is you see what you see. その時 You に see は the 何が見え unification るか of とい the うと、 true truth. その時に二 You 体が see 一 the 体 like にな kind に of なる the し、 non-separation of the samsara 輪廻と涅 nirvana. 槃が一体で You あるという see こ the とが like 見えて the くるんですね。 universal ground of そ the して宇 samsara and nirvanas. 宙の You 基 see 盤 that である there's 輪 no 廻と涅 existence 槃 of の the 基盤という dualistic ものが見 things えて of くるん the ですね。 good and bad. で、良い And 悪 you いとい see うよ like うな this, 区 it's a 別が very 存在し special. ないというふう You に don't 思うん need です to ね。 abandon それが like 特 this 別であって、何 general も放置。 activity of the こ causalities. のような因果関係 But you の have 商業というも inner の such も a kind 放棄する of 必要 the がありません。 spatial is で a も同時に seeing is 特 realized. 別な That is 見え like ているも kind のがあ of り the ます。 that それ moment こそが maybe you can 一種 to の go 悟 to り the でした。 100 pure その lands 時にはあなたは100 and you の can 浄 to 土に行く receive こと the もでき teaching るかもしれ from な the いし、 100 で Buddhas. 100のブ You ッ can ダか kind ら of the も your 教え own 授けられるでしょう。 realizations radiant 自分の to 悟 the りと any いうも kind の of が hundreds like beings can you can to make the 何 maturations. 百万人 Therefore に対し sometimes て it's 1200 qualities is 渡 reaching. っていて You 彼らを first 悟らせ to ることが bhumi できるんです are ね。 arrived. で、そ sublime の levels. 時には And then 1200 is の like 種類の this 特性が芽生え the てきて、あなたが clairvoyance, inconceivable, 優れた境地というも pure, のを得るんですね。 not このよう artificial. な And it's 神 not 通力というのは無論 sometimes なもの of であっ like て this. 作られた It's ものではあり forever ません。 maybe. これが一 Because 時 it's に when 生 we じて reach 消えたり in するもの this ではなくて、 path of the 永遠 seeing, に残るも the のです。 level この of the 剣道というものも first. たどり着いた時 Then に it's は、 like almost we ほぼ never ever に never あの ever become the ordinary も sentient う beings. 一般の人 Then に all な the ること times が going ない up. です。常に上に行くしか And ないです。 after, of course, maybe その this 後は path is quickly finished. この We 道が enter into the path of 早く the 尽きてきて、 development そしたら and ま like た cultivation path. 修道の中に And then 入 it's らな like ければ start ならなくなりますけど、 Like second 剣道というのは booming. 短いですね、とても。 And second それで booming, 第 it is like a 2 kind に of 入った時には、 like ブーミですね。菩薩の maybe 第 it's 2で like すね。 one moment you can to その visit the それを1000極めた時には、その時には一瞬のうち fields には of the Buddhas. 100じゃなくて1000個の浄土に行くことができるし、1000の仏から同時に教えを得られます。1000人の生き物というのを同時に悟らせることができます。そしてあなたの特性というものは今度は1万2000種類というものが出てくるんですね。で、いろんな菩薩地に歩んでるうちにはそのような特性というものを増していくんですね。And the wonderful thing, 11地まで来たら that それがブ moment ッ is ダの like 境地ですけれども、それが素晴らしいです。 inconceivable person, inner そ your の development. 時はあなたの心の Maybe 中の outside, which kind of you have 状態というのは ideas もうものすごく考えも及びつかない。あなたのその時にはどのような思考や形があるかというと、Headache. すみません、ちょっとずつがあります。When you reach in this kind of bhumis, you don't need to expect changing externally. Okay? Maybe externally your body verb is normal. ひょっとしてあなたの外の姿というのは、あなたは But 最初からいたようなものを like 体 kind の of 言葉でありますけ development, ど、しかし inconceivable, this 心の kind of 中の current. 育みというもの And が then it's like that, 考え therefore も及びつかないものであ extremely りして、 hard to attain だ it. からそういうようなレベルというものをたどり着くのは極めて難しいと言われています。 And very, very rare like とて this も kind 珍 of. しいですよね、それ If ができることは。 really someone has the も pure し誰かが clairvoyance, 純粋な achieved 無論な some 神通 certain 力という levels もの of the を Bodhisattva, 達成しているなら sublime, ば、それが菩 sublime 薩 like 地の境地 levels. And then it's であ like る you の are で、 protector of the その sentient 時にあ beings. なたはすべ You て are の really 衆生 is の the お守りになる Bodhisattvas. し、あなたは本当の意味の菩薩でありま And す。 do you have some questions? でもしそこで質問があれば、ここで
Q&A セッション入れたいと思います。
Today is the really summer. 今日は本当にダルマシティではサマーですね。夏ですね。ありがとうございます。Kali さん、 one question. 彼女は質問一つありますが、You said that the 10 negative actions are the actions that hurt others, but wrong 10 you 不全の doesn't 行 hurt いというの others, は or does it? 相手に対して害をなすものであるというふうに言うんですけども、でも邪見はどうでしょうか。邪見って他人に害を与えないではないでしょうか。いや、邪見も他人を害することができる。あなたには邪見があるならば、あなたは自然とあなたの体、言葉というものは行為を起こすわけですよね。邪見というのはまた間違った願いでもありますので、間違いなくそれは相手に対して害をなすものになります。他にありますか？ Yes, thank you. ありがとうございます。デチェンソクモさん。asks, Dear Rinpoche, ディアリンポチェはもし修行者のグループの中の一人の男の人が自分の妻をごまかしているならば、そして他のグループのメンバーがそれについて知ってるんですけど、しかし彼を正したりしないんですね。それはこのような正しくない振る舞いに対して私たちも私たちも嘘つくことになるんでしょうか。はい、なります。そのような行いにも私たちも関わっているということになりますでしょうか。Thank you. ありがとうございます。Lecture? だから周りに要するにある行者が自分の妻をごまかしているというんだけど、私たちはその人に何も言わないでいるんならば、それが私たちもそのような振る舞いに賛同しているということになるんでしょうか。Yes. And the other people in this group, they know about it, but they don't correct him. Are they part of his action of negative action? 彼らもそのような不全な行為の一部であるんでしょうか。はい。彼らも賛同者というか関係者ということになります。この不全な行いに関しては。But also it's likeしかし、maybe there's a group of people, maybe it's some in the individual privately. 個人的にプライベートでその人に対してその人を正すことは大事ですけれども、しかしグループでリンチする必要がないですね。もしあなたはただこの人を直したいならば、秘密的にはこの人に対して直接に話しするのはいいではないでしょうか。人の前に立たせてみんなで彼を批判したりすると、それはまた一つの不全な行いであります。だってこのことを言っていることによって、もしかしたらゴシップがあちこちに広まってしまうかもしれないので、だから本当に彼を助けたいならば、彼を目の前に置いて直接に話した方がいいではないでしょうか。例えば我々西洋人が私たちが一緒に集まって人の前にみんなその人を立たせて喋ればいいですというふうに言うんですけど、一方助けるかもしれないけど、もう片方を破壊していくわけですから、どっちの方が善、どっちの方が不善か分からなくなりますね。だから直接にその人と話したならば、誰も聞こえないならば、もしあなたが行者ならば、申し訳ないけどこれはやめた方がいいです、こういうことをやったら危ないではないでしょうかというふうに言うと、相手が怒っても問題ないですね。私は他の人に言いたくないですけど、でもあなたは気をつけなければならない。すみません。私はこのこと聞きました。例えば、このひどい話ですから、インターネットでそれを流したいです。人の前にそれをあからさまにしたいですというふうに言うと、一人を救うかもしれない、もう一人を破壊してしまうので、それはよくはないので、もし正しくないならば、その人に対して個人的に話した方がいいではないでしょうか。
りがとうございます。Irina Timoshenko イリナ・ティ asks, モシェンコさん。 Rinpoche, リンポ why チェ do は situations of major lie 大嘘の called 時には lie 私たちが looks な like んでそれ people が really 嘘と believe 呼ぶ in のか what they 要する say, にそこで so は these are wrong views, but not the 彼らが intention やっ of てることが cheating. 自分自身でもそうであると思い込んでいるのでこれは邪見ではないでしょうか。相手をごまかそうとするわけというんじゃなくて自分自身たちもそう思い込んでるんですよね。 Why 例 do えば situations of major lie, なんか大嘘の時ですね。 why are they called lie? なぜそれが嘘というふう Major に言うん lie, だろ for うか。 example, which kind of lie? 例えば大嘘ってどういう嘘でしょうか。 Quoting this text, こ this のテ like キストに基づく they と lying to say, they say, I saw the deities. 私は I 本 saw 尊見 that. たとかなんとかというふうに言ってる人ですか。 Okay. That this is more connected to wrong views. だからそちらの方が邪見ではないでしょうか。だから彼らは間違ってそういうふうに考えてるだけですから。 And this is what then is her question? だからそれは嘘というふうに呼ぶべきかどうかというふうに彼女の質問ですよね。嘘ではなくて邪見だというふうに彼女は思ってるみたいですね。 It's a lie because they have the wrong view. They are lying. 彼らは邪見ではあるん No ですけ causality. ど、 It's 彼らは嘘 lying. についてます。因がない、かがないというふうに言ってしまうならば、これは嘘ですよね。Huh? だから彼らはそれが嘘であると分かってないではないでしょうか。 But 真実であると思い込んでるんですよ you ね。 also you have this wrong view. 例えばあなたに You 邪見 also があるなら lying ば、 to yourself. あなたは自分自身にも嘘をついているということになり And ます you ので、 have wrong views and you are 邪見があれば、 against the causalities. あなたは因果関係 You are に cheating 逆らうことになるし、自 You 分 cheating 逆らうとなる yourself と、 or あ you なたは自 cheating 分自 to 身 others. を What is the difference? 嘘をついてるんですね。で、自分自身に嘘をついて、相 You 手に嘘をつい acting て、そ is こには like 違 the いがないですよね。 opposite あなた causalities. の行 And いと then いう maybe のは因 someone's 果 asked to you, に I don't 相 know, 反す I る行為 don't であるの believe で that。one word maybe destroyed one person's mind. で、信じないというふうに言っただけ Then で、 it's cheating. その一つの単語 It's だけでも negative. 相手を完全に壊してしまうかもしれませんので、相手の心を Thank。you. そうするとこれが不全な行為として嘘であります。大嘘であります。ナディアス・デスカルツォーさんですね。尊い先生、私はあなたの先生、耳にしたときには、あなたは本物であるというふうに疑問が生じませんでした。あなたのことを自分の師として捉えたいですが、もしこのような気持ちが生じてしまったならば、それが確認せずに、私はそのことを、だからあなたは間違いなく私の師だであるというふうに信じているから、そうすると、そのことを直接に言ってもいいんですか？要するに相手のことを3年間確認しないで、吟味しないで、最初からは間違いなくあなたは私の師だというふうに言ってもいいか、それは分かりません。確認しましょう。で、彼女もう一つの質問があります。どうして聖者でも彼らの肉体が病に侵され、それが全てが原因と結果が伴っているというふうにおっしゃってくださったんですけれども、つまり聖者にもカルマが影響を与えるということですか？はい、その通りです。例えば、ブッダが自分の足の中に小さな木のかけらが入ってしまったときに痛いと言ったんですよ。ある弟子が聞いたんですよ。シャクさん、あなたは悟ったじゃないか。あなたはなんで言ったいと言うんですけど、そこでシャクさんが一つ浄化について忘れたんだっていうふうに言ったんですよね。ラマたちも全てを浄化したかとは言えないかもしれません。間違いなく私自身にというとならば、私は何にもかも浄化してないので、もし私のようなラマの人がいるならば、彼らはあなた方よりもはるかに浄化しなければならないものがあるので、そうすると間違いなく病にも侵されるし、いろんな苦しみというものを味わっているわけです。他にありますか？彼女もう一問あります。ウィリーさん、今バルドにいるんですけれど、彼女の状態、今どうでしょうか？彼女は正しい道を見つけ出すことができました。ウリは私の仕事ですから、あなたはそれについて関心する必要がありません。
If I'm tell to you, もし you 私はあなたに believe or 伝える not ならば、あ believe. なたは信じるか信じな Maybe いか。 I am a liar. もしかしたら Maybe 私は not. 嘘つきかもしれない。もしかした Why ら I そうじゃ need ない to かもし tell れない you? です。She's okay. どうしてそのこと言わなければならない。でも彼女は大丈夫ですからね。And other questions? 他にありますか？ No? ありませんね。Okay. じゃあ I 大丈夫 want で to す。 drink coffee. 私はコーヒー飲みたいので、 Sorry. すみませんが、 Quote the we have how do you say 11:30 you start. 11時半ですか I ら want to stop. プラス7時間ですので、18時 11:30. 30分まで休憩入れましょう。
Okay. Now the fifth of negative action. 今は、It's called sowing それは discord. 人と人を仲違いさせるような言葉を言うこと、両絶について And sowing discord is a 両絶というのは true kind of sowing discord. ここには2種類あります。Open sowing discord 両絶にもあからさまの両絶と secret ひそやか sowing な両 discord. 絶の2種類があります。 Openly sowing discord あか or ら the さまなもの secret とひそやかな sowing discord. Sowing discord can be 両 either 絶 open or あ secret. からさまなもの、ひそやかなもの。 Openly sowing discord, あからさまな this is a 両絶というのは、両絶とは、strategy of often used by people 同席しているとこ who ろに hold some 何やら偉そうな人がやってきて、 authorities. 二人が仲違いするような発言をすることです。この人、 It この人 consists of と来 creating た a ら陰であなたに rift ついてこんなことを言ってんですよ。 between two people, both present by the openly telling one that the other said something bad about him behind his backs. というようなことを言うわけです。Like when you have some 例えば私たちに子供が男の子がいて、 authority, power, ごめんなさい。 strength. 力を持った人、権力を持った人などがいて、 Illness, okay. Because it's like openly. あからさまに。 And sometimes we have like kind of the そこに strategy, 私たちはそれともなんか case, 策略を巡らして、 and like kind of the bring the true people. 二人の人を連れてきて、 And then it's like you want to make the rift. は It's split その人たちを or 仲違 to い make させ the て separations. しまう、別れさせてしまうというよう And な then it's like 思 directly いがあ you って、そうすると、 openly to say, 直接的に言います。 both of you あ are な looks た like 方二人と now も今は very friendly とても or it's 仲良くしてい something, るよう but に見えますけれども、 you is like kind of the behind しか each し other 見えないところ and で to は、 say あ and な this た方 and お互い that がいないと ugly. ころではこんなことも言ったり、あんなこ And ともしてま then す it's よ。 like this maybe it's like I can't say like this. というふうなことを言ってはいけない。 It's sometimes this kind of happened. こういった Really, こ it's とは、 awful things. 時々起こります。ひどいことだと思います。 And I want to say it's like 私も申し上げたいですけれども、 in the Tibetan communities チ a ベッ lot. トの社会においてもたくさんあります。 I mean, for example, 例えば、 one person, 一人の there's 人が two authorities 二人 or の powerful person. They hate each 権 other. 力のある二人の人がいて、お互いを嫌ってます。 And then it's like one is like a で、一人は little bit connected to the holiness. 法皇様と一人はつな And がり then がある is 人で other あっ one た。 is like wants to say もう something, 一 you know, 人 make the split rift. それでその二人のうちの一人、その And 二人を then it's 仲違 like いさせたいという suddenly ふうに it's し like て、 appear the front of this is and そ a うす little る bit とみんな challenge. の前でちょっと挑 I 戦 want す to る。 say to you something. あなたにちょ But っと申し上げたいことがあるんですけ please ど、 do not do like this.
こんな風にしないでくださいっていう。そうするともう一人の人が何ですか？ you are preparing, you want to kill the holiness. あなたが法皇様を殺そうとしている企みを持っているというふうに聞いたんですけどというふうに。 And he was so angry. But what can he do? とんでもないなんでそんなこと言うんですかって言 He って。 said in the middle of the like kind of people to say like this. そうするとそういうことを言う人たち Or he の間 want to に kill, and how he can to declare it. He says, I heard, you know, say like this. あなたがそういうふうに殺したいって言ってる And って then い this girl う宣言したのを聞いたというふうに言う。 more そう administrators. すると、And then そういう組 everybody 織の talking 中 bad に行 things. ってそれでみんなでそういうこ And とに the つい other て話 ones している。 cannot declare it. そうするとその一人 Faults. の人は Completely separated. 全く Something like 仲違い this. してしまって全然話もできなくなってしまう。 Many そんなことって comes from jealousy, それは嫉妬によってそういうことを particularly in the 企ててしまいま surround す。 of the lamas. 例えばこうラマの周りでみんなが集まっているところではたくさんそんなようなことがありま And す。 like I'm saying myself, 私自身のことについて申し上げま one す is と。 like students ある生 like 徒が go to the true root teachers. 自分の根本ラマのところに行っ And て if I'm go, it's a little challenge. That's going. なんか挑戦 No, I don't す want る to go. 一緒に行きましょうっつっても私は行きたくない If って my teacher's taking care, a little bit other one, 自分の根本ラマ kind が of 他の人のこと disappointment, を sad. 世話 Why? をしてるのを見たら自分 not が caring 失 me? 望してしまう。私のことじゃなくて他人の面 And 倒を見 then て it's like るのを maybe it's like a 目の当た little りしたくない。 bit become close. ですから Want to go between there. だ Want から to 少 make し separation. 仲良くなっても Rift is- そういう嫉妬があるからお互い別れてしまうというような And こと this があり sort ま of す。 someone's really このようなことです。 powerfully to 一人は kind と of っても sowing 力が discord. あるやり方で And こ you の say 同 direct, 絶を行い like ま kind す。 of the accusation, 直 or 接 it's like に lying. 言ったり嘘を言っ It's た a り very like kind of the ugly things to make the separations. 大変醜いことを言ってその And 二 this 人を sort 仲違 of いさせてしま many おうという is ふうに like kind 企 of て the るわけです。 modern times. 現代の時代においてはそう And いったことが sometimes よ it's くあります。 ancient, or some is 古代 aggressive に areas. も You あ do っ like て this, こ they う攻 kill 撃 each 的な other. ところの地方の人たちはお But 互い in 殺し合 our うまで modern times, I とい don't うこと care, があり you, まし you た。 don't care. まあ And 現 then it's 代では like まあ私は between 構わない there is. 私も構わな I いって言って cannot それ be で theirs. Yeah, 間に入っ theirs. て Before this person's my friend, but now is this 目の前で friend は私 become の this 友達よっ friend. て言 Now ってるけど how 違 I うところ can 行った to ら go また between 別 theirs の人の友 to 達だと making か言 the ってそれで sowing 間に入っ discord. てその Then 友達同士を directly you 離 can れ to させ say ようと maybe す you're る。 not afraid. You have maybe it's 私 like は恐れない externally nothing there's authority, まあ but 外 you are に no ついては powerful modern way. You can to make a liar. You can to make sowing discord. まあ Very bad. 権力を使ったり両 It 立をす consists るこ of とがあり the ます。 like creating the rift between. Rift means separation, splitting. そうやって、Both present by people telling one that the other. Ah, yeah, he says like direct. You like kind of the love each other, but behind like you say like this. Maybe last blah blah blah. I heard you want to kill your ones. Like I heard, sorry, but I heard like this. でも私は聞 You いたんで did すよ。 like すいませ talking んけ about ど bad そうで things. す。 Other ones 悪いこと言 maybe って sit there, but 片っぽが maybe 病気で you choking. Afterwards, you make big doubt in your まあ mind. そうしてそんなこと言われていると自分 If の you 心 do の not 中にすごく疑 analyze, 問が many 起 sometimes こってきて making しまい this ます。 kind だから of 分析しなくてはいけ powerfully ません。 making this sowing まあ discourse 実際にこんなトラブルをあなたの身に引き起こしているんですよ。 about him なのに今 or 日 her はそんなことなど全く起きなかったりするんですか。 in the など behind と is 言 the って back. 正面切って二人の中を先にかかってくるのが That is あから like さま kind な of 両説で direct す。 the openly こういう sowing のが discourse. 直接的なつまりあからさまな And 両 to 説 say in the です。 going on to the describe what the first 今読んだ person ところですね。 said. すいません。実際に最初の人が Or did to harm to the second to say, you are making kind of the friend, but this person is surely hurting to 友 you. 達って言ってるけ And れども、 behind もう一人の人 doing は bad things, 絶対あなたに悪い taking ことを care, して and just to, you know, 危害を加え I てくれ want ま to すよ。 taking care.
sometimes like people trickery, cheaters. They come into you, say it's like, it's your benefit, you know. I love you, therefore I'm telling, but you are connected, but they are like, they saying like this, and then it's like making doubt inside. If this is a friend, you make doubt, friend has the doubt to the friend, and then slowly split. Like this, second. And then is that perhaps asking them both why today they are still behaving as if no such thing had happened between them. And like kind of firstly go each other's. I think this person you love, you're a good friend, but this person is a little dangerous. This person is very strange. This person may be telling to you something. This is behind like a little bit. And also directly, maybe it's the both like this. Both of you looks like kind of the really friend, but you know in the behind what you are talking each other. And like kind of to make in the direct, because maybe it's like a sayer you cannot chase, cannot to say bad, because maybe this person has some authority or a position. Now you can't do nothing, just to separate. Sometimes this kind of and maybe it's like a worst things. Of course, there's you separate family, and the worst thing is the sanghas, and between the sanghas to making separations, and also student and teachers to making the separation, to making the rifts. Very bad. It's very, it's like almost immediate retributions, actions. Secretly sowing discords. This means to separate two people who get one wealth. And it's like kind of like maybe it's like two peoples and their relationship, or maybe it's like quite get on very well. And then it's like you're going to between there, see one of them, maybe you see it behind, others back, the great report, to report. And what terrible things, the second. And you first one is see the secretly, and then it's like kind of you report to this person. I heard, sometimes many people they say, I heard, I think, and also it's like, of course, sometimes it's also dangerous. The sewing maker of the sewing disc, this says who said, how it is, you need to clarify, then it's more dangerous. People don't do like this. And very kindly, manipulatively to say, I think, this person. Or maybe it's like a way of the talking. I want to say this, need to say. You want to not directly to report, but a little bit kind of manipulatively. And you say it's like this person says, yes, my friend is like this. Your friend, yeah. And then it's like you find something excuse like being. Last time I met someone, this is your friend. It's like they said it's like he was maybe thief, robber, or very strange. I heard like this, maybe, but maybe it's good. It's your friend, And also it's like, I heard it's like this and that. Then it's like other one's friend. It's normally it's not my friend like this, but maybe you say so. And then you make a kind of big doubt between their
there is. Then other one is like the friend is losing trust to the friend. You kind of there is like give poisons. And you a little bit kind of doubt this influence, smell, go to the other one. Other one's a little suspicious. And today is different, my friend. Why it is? Maybe if your friend cannot to say direct this person saying to me, but I heard like this, I know. Then it's slowly, and like this. And the other one is like, says like, oh yeah, I heard, maybe this person told me, my friend say like this. Now I don't want to close. And the other one's complaint says, now my friend is not close to me. I don't know. It's maybe angry now. We are like kind of separated. I don't know. But or maybe bad persons, you go to the second one to report, to say, you are like this. Exactly. Then it's both inside in the mind, make huge problems, turmoil. They're coming together, they're smiling, showing white teeth, but inside there's already poison. And both sides. You cannot to tell each other, this person said to me, but then it's slowly rift, kind of big rift, big kind of split. Like this kind of big sowing discord. Who is the first and also case who so much it's like cares, and then it's like you go to the second, maybe you says you first your friend you cared so much, you really taking care, has the supposedly been saying about him or the herself. You're taking care like kind of very much, but I'm not sure. And this person's telling to you is like this and that. Are you sure? Making big chemical bombs in this person's mind. And this kind of sowing discourse, we should be taking care of them. This is very dangerous. Result is a hell. That's all. And then like this. The worst instance of sowing discord is to cause conflict between members of the Sangha. That is, we should to think about many Dharma centers. And the first time this Dharma brothers and sisters is coming together, listen, teaching together, practice together, and rely on the single, like a kind of mandala together, follow the same Lama, then it's a little bit, you can't get your benefit, and then it's like inside making problems, struggling. Last time you remember, in the one we checked the, how do you say, defects of the samsara. I think so. It's like there is one like hell animals, hell sentient beings, and during the night they are very nice. During the day, in the middle timers, and then they balls become the weapon, and they're beating, killing, and crush each other. And then what happens? It is like during the after the maybe Buddha passed away or something. There's one like kind of the Dharma group or like members of the sanghas. And in the middle day, they something disagreement. Then they fight. They use the ball. They hit each other. And like this kind of maybe sometimes. Inside one person's make the sowing discord, there may be huge making the turmoil. Like this between the member of the Sangha, this is very much taking care, and others are doing the others' business. But we need to make ourselves business. We need to taking care when you talk to the others.
Maybe it's like sometimes jealousy coming inside. I want to like kind of to make the rift between this and that. That moment we need this kind of pit instructions. Oh, now I understand. I studied sewing discord. In the sewing discord, it's like a kind of powerfully to openly sewing discord or secretly sewing discord, particularly making the sewing discord between the sanghas and between the family, between the friend. That is not very good. In this case, I need to control my jealousy. I want to like kind of, how do you say? Don't want to make in the sewing discord. Sometimes when we can do say Dharma practitioners, many centers, some students more close to the teacher, some students not. And then it's like we have the jealousy and also rivalry and also it's like not very good situations. Of course, it's like some great masters is no problems, but many inside. Sometimes many holiness and the sanghas also they have like this. And any kind of sanghas, this sort of can carry. For example, I want to say the truth. And if there is the situations, maybe teacher and student. For example, there's one teacher has 5 students. And then teacher normally needs to the main person. And teachers to accept the student, teacher needs to take care of all the student. It doesn't matter rich or poor, doesn't matter intelligent or stupid. It doesn't matter, it's like any kind of between whatever they have degrees, doesn't matter. And the teacher needs to equally to concern. Of course, sometimes there is the relations like kind of the teacher. Maybe it's like some students very difficult to be close. Maybe it's like some ability, some is like but maybe it's like to attend the student is no problem. But it's like then it's like inside the sangha is in the 5. Maybe it's this one's taking chala, this go together one teacher. If this one go, this one doesn't want. This go, this one doesn't want. And then it's like between there is the teacher. What you do? This person's maybe you say is like some like kind of offering, taking care, blah blah blah. This one is maybe very poor, but loyalty. Then it's like this says, please, if you reject this one, I will come to you more. And if then it's like what you teach, yes, you kind of more beautiful, handsome, or rich, you support to me. Okay, in this case, okay, this one is maybe very poor, ugly, maybe something, and like this. If you reject this student, this is not really teacher's activity. Teacher needs to both to equally to it. Teacher's responsibility is Dharma teaching. And then it's like also student is like cannot to make jealous. This one is to recognize this is my own way connection. This is this connection. Each individual, these 5 students need to connect to each individual. You come in, I will go. If I'm go, you need to go. If this say like that, then it's big kind of problems. And like this, then it's become the worldly. It's not the kind of Dharma Sangha, or it's like not member of the Sangha. And this kind of, for example, I want to say is like if I'm follow the Buddha, okay? And I pray day and night very well. But someone's also to pray the Buddha. Then I look at the Buddha. You taking care of this person or taking care of me? If you taking care, then my wish is Buddha need to get rid of this being, yes? And sometimes it's like very funny things, ancient times. Then when they make wars, okay, both sides, enemies, they are like kind of pray to the gods. And the family say, I think it's God, our
side, we become the winners. And then it's very funny thing. God is maybe, I don't know, deity is in your side, and to help to winner to destroy the others. And then it's like, if there are questions, why maybe this like a person or this group is more pray, more offering to deity, and this group is very poor, they seem serious, but they not much offer things. Then this God is not God. This deity is not the deities. These teachers not teachers. Teacher is like kind of the sanghas. Why I'm saying this one? Between member of the sanghas, between the member of the sangha. This you should do taking care of them. Many dharma centers like this. It's like how do you say? If we can connect to the close, and then you follow. Maybe particularly sometimes we are chasing very very much. It's like maybe powerful, maybe holiness, maybe very famous, maybe handsome, maybe beautiful, maybe not concerning the kind of the how do you say? It's like really dharma teachings, but maybe it's like kind of the follow only the like kind of the well-known, and then it's like if I follow the holiness, I be more close to the holiness. Maybe I will become very important. You know, modern times we make a picture with holiness and showing. Also me too, lot of showing. Why? And then these people say, you are very close to the holiness. Oh, we every day talking. That means it's like a show off, like and very important things like this. And also it's like then maybe others has jealousy. Like this meaning is like you more close. If you cannot close, then say bye-bye. Then it's not very good. Or maybe it's like you have between the like problems, and this one's coming. You know, my connections, bye-bye. This sort of not like this. And in the sowing discourse or the jealousies is this sort of very, very much dangerous. Sometimes at the school, the member of the sangha is a school. When we go to the in the school, how much we have jealous each other, 100% sure. And then it's like this is my friend, this is your friend. And then it's like try to catch it. Everybody needs to do your friend, not others' friend. It's impossible. And everybody needs to love to you. Impossible. If you change yourself, maybe you become Bodhisattva, then everybody loves you, 100% sure. There's no doubt. Like this, therefore, it's like on the sanghas, it's very much taking care. And sometimes we making the sowing discord. It is very, very bad. It's like one is the negative action, immediate retribution is you make the splitting sanghas and teachers. It is particularly like serious to cause a rift between the teacher of the secret mantrayana and his disciples. That is the really very much worst things, very much. For example, if you kind of the like rift teacher and secret mantrayana's teachers. Okay, maybe it's a student maybe need to go to hell, and the teacher maybe need to go to hell. But it's a maker of the sowing discord. It's like kind of immediate retribution, going to direct into the hell, Vaja hell. And therefore, we need to taking care of the sowing discord. And like this, or it's like among the circles of the spiritual brothers and sisters. And there's the such authentic like kind of the sanghas and dharma brother and sisters between like go to there to making the sowing discord, and it's very bad negative that we need to taking care. And also it's like these days many dharma centers we have sometimes problems like
title, and also it's like kind of power, and like it's like someone's students doing very well, and others is jealousy and want to destroy it, and someone's study very well, all other ones take jealousy. Someone's like kind of meditation doing good, and others take jealousy, and then it's the making between the sanghas, between the teacher and student, making splitting a rift, and that is we should be taking care very much, and better to doing these things. It's just one person say rather to die, and like this really to even the like dangers and our like kind of the life or the like kind of the force is dangerous, maybe to keep this kind of discipline. It is the very, very important. Why we need to destroy our own self and to making the like sowing discord between the like kind of friend and the teacher and student and the sanghas. Why it's like if we do like this, maybe it's both is never become your friend, and then it's like you choose to make splitting like a rift between this, and otherwise then others which kind of do have benefit. Maybe think, oh, that is I'm very happy, and because my enemy, it's like you are not very happy. Finally, result is awful things, and that is the most important. And like this, and do you have some about this kind of questions? Do you have or no? What? Thank you. Sevon Gurung said, can you please share about cause and effect of disrespect for their own 自分の teachers? 先生を軽視する、軽蔑することによる因と果についてお話しくださいますでしょうか。Disrespect the own teacher. 自分自身の先生を軽蔑するということは今勉強してました。今勉強していることですよね。To making the split or? それは分裂させるということですか。Effect is the hell. その結果というのは地獄です。リスペクトから軽蔑。Thank you. Arjan Pandam asks, Ripuchala. And also I says the disrespect. Disrespect means like, and I want to say sometimes problems teacher and student often maybe teacher's problem, maybe student's also problem. We are very well in this in the West now, more and more, and a lot of like kind of the perspective. But now it's others business. Okay? But our own self. What can we do some problems with teachers? And if you really to like kind of the taking care, if you don't care about the causality, why you enter, why you follow this teacher, particularly I would to say it's Dharma teachers. And also it's like which kind of problems? I don't know. Really the cause of the making problems. Where is the come from? Maybe it's come from sexual misconduct. And maybe it's like you see some defects from the teacher. And also it's like you losing your faith, devotion.
ができなくなってしまったか。でも正直に言うならば、多分ある先生は自分の力を使ってそういう無論の行使力を使って何か悪いことを行ってしまった、傷つけるようなこと、痛みに満ちたようなこと、望まないようなことをしてしまった。maybe it's like forcefully 力 or ず like で、 kind of the あるいは disrespectfully. 尊敬しないことによって、maybe it's like a kind of the 軽蔑、 painful. それは痛みを伴うようなことであって、 faith, そんなことが起こった devotion. から先生に対して信頼とか信 And 仰を also 失ってしまった the かもし most れない。 important で is も the 一番 beginning 大事 to なこと analyze. は最初に分析す When you る are こ the と follow です。 the teachers, 先生に従 you おうと listen 思う to ならば、 Dharma, まず you follow 一 the 方注 Buddha 文し step. て、それからブッダに従おうと思って勉強するんです。 Sometimes when we follow the 時には私 teachers, たちは先生に従いますけれども、 different perspective, 違う different 観点から従っていることです。 expectations. 何か違う期待を持って先生に従うということがあ I り have ま this す。 expectation. 私にもそのような That's- 期待があります。 I have some 私には female teachers, 女性の先生がいて、 very much beautiful, すごく美しい先生であって、 powerful, 力があって、 peace, kindness. 弱情であって親切で、 Of course, surely in a realization. 内なるWhen I 悟りを listen 得ている方で teaching, す。で、その方の教えを聞いていると、 follow to be more close. 従っているともっと近づきたいと思い Then ます。 I'm その先生 checking に。そうすると自分自身にをチェックし I'm ます。 not really the 私 concern with the は Dharma. ダルマを考えてそうしたいと思っているわけじゃない。 How I can to be more close. どうやったら近くに行かれるかってことばかり考えている。 Different perspective. それ違う観点からものを見ているんだ。 And I can't get too close. それで私が近く Then I に have 先生の近くに行かれないと angry. 嫉妬して怒って、 Yeah, okay, I will go. もういいや、そんだったら私去ってこうっていうふうに思っ And てしま then う。 is I check myself. そして自分 I'm 自身の not 心をチェ really ックし is ている like と、 kind of concern い with や、私 Dharma. 本当はダルマについて考えていたわけ If じゃないん really だとい to うことが分かり concern ま with す。本当 Dharma, にダ it ルマのこ doesn't とばかり matter 考え these ているんだったら、 teachers こ to の先生 teach が me 私に how much 教 Dharma えてく I れること received. によって自分が仏法をどれだけ I 受け don't られ need る to か care だ about け the に beautiful 関心 or が the いくわけです。こ not の先生が beautiful. 美しいかどうかも関係ない And し、 teaching is very well. Teaching goes to in my 仏法 heart, が自分の心に入ってくるのだったら、 penetrated to in my heart. 心 That's 自 most 分のハー important. トに行き渡るんだったら、それが一番大 And 事なこと then で it's す。 like maybe some in the 多 perspective. 分ある観点から言ったら、 I have such ignorant, 私には無 such 知があっ disturbing emotions. て、たくさんの煩悩があって、 If I see some, it's like 私 kind が of the unacceptable things. なんか受け入れがたいようなことを見たとしたら、 Maybe caught in my 多分 mind. 自分の心によってそれが But 起こっているのかもし why れ I ない。 need to make problems? そんだったら何で問題を起こす必要があるのだ If ろうか。 making problems, 問 maybe 題を起こしてしま more ったら worse. もっと悪くなってしまう。 Maybe it's like kind of the, if I'm making problems, 私が問題を起こ maybe した it's ら、 I disturb 私 many, はたく many さん people. の人に迷惑をかけてしまう。 Millions people's 本当 mind に is 100 kind of 万の problem. 人々の Is these 心 days に問題を Dharma 起こしてしま centers? う。 How much それだったら happened? ダルマセンターにどれだけこんなことが Worldwidely 世界的 ugly に things happen. 醜いことが起こっていますよね。 I met in Finland フィンランドで one person. 一人の I 方 don't に会 want い to ま say した。 it's 誰 man か or という woman. 男か女かということを申し上げたくありま This せんけれ person's ども、 reading one この book, 人 fantastic book. が素晴らしい本を This person said, I 読み read ました。 this book. 私は素晴らしい本を読み I'm ましたと言いました。 completely 私は devotional 完全にそれでand 喜恵の心を起こしました。 faith. 信仰心を I'm 持ちました。 eager, desire to 私は see this author. この著者に本当に会いたいっていうふうに But I 思いま went した。 in the website. でもウェブサイトを見た Ugly ら information, すご sorry. く醜い情報がそこにはありました。だからそれによってその著者に対する I 信 never 仰を ever 失ってしま coming いま to した。 follow it's like で this すから kind も of うこ bye-bye. のような先生には従わないと決めたんですというふうに言いました。 Totally destroyed そう this すると person's 本 mind. 当にこの人の Totally. 心は破壊されてし No, まっ no, たとい no. うこと Now I になり understand ます。 like this.
then it's like this person show me this そうすると、the article or the showing things. そういう記事を読んだことによって、本当に醜い話が書かれていたので、maybe like this. Do you have center? Maybe ですか yourself ら like この this. センタ What can I ー、 say? そんなようなことが起こってしまったらどうしたらいいでしょう。And maybe it's this book and the この author is 本や maybe 著者というのは extraordinary. 本当に特別な方だったか But もしれ then there ない。 is kind of しか the し someone's 誰かが first follow after 最初 disrespect に and 従ってたかもしれないけ not ど、次にそ constantly, の先生を but 軽 they 蔑 す want るよ to うになっ read て、 like kind of それで revenge まあ challenge. 何 You か say 仕返 bad しをしたい things, というよう but なこ this とを goes 思 to っ the て world widely. それをみんなにそう How いう many you ことを destroyed? 広めてしまったのかもしれない。 people's そうすると mind. それによってどれだけの人の And 心 in が破壊 this されて case, し you まうのか。 disrespect. で Maybe すか there ら are many そう in す our るとこういう minds 軽蔑 happen. の心というのは起こり Good, why not? 得ると思います。 And you yourself too. 自分自身につい Absolutely. て Maybe も my situation has 起こると this 思いま kind す。 of. 私 You にとっ don't ても need そういうこと to はあ be りま more す。 close. だからあま You り don't 近く need に寄 to る必要がありません。 criticize. You are 批判す fantastic. る必要がありません。 I met someone. 私はある人に会いましたけれど Never も、 they says. 決 Never して telling to. 何 Has も言わ bad ない、 experience, but 悪 never い経験 says. があってもそれについて決して口外しないという。 Sometimes when you have, of ことがあれば、 course, disrespect も is ちろ occur. んそういう軽蔑の気持ちっていうのは先生と生徒の間でも起こ But り、 do not need 出ま to すけれど kind も、 of that's to criticize. でもそれによって批 If 判する必要 someone's がないでしょう。 disrespect, okay, why not? 誰かがそういう There's ふうに軽蔑を起こしたら、まあそれ we はそれ can to で say it's like 仕方ありません。 in says someone's 誰かが see this mouth このマウスを見 beautiful. て素晴らしい、美し Someone いと思っ see て this ugly. 誰 Someone 別の人が見 see たらこんな Therefore, each 良くない individual って思うかもしれない。 reprimand or ま the た mind, 何も the 思わない人も faculties. いるかもしれない。だから Even the Buddha, 受け取る人 someone sees の心によっていろんな気持ちがあるわけです。だから釈尊 Respect, についてだって、 devotion, 非への心を起こす人もいて、それに someone 従う is 人もいるけれども、 disrespect, who's ブ what ッダ them, を軽蔑する人だってい and るわ we けで don't す。 know there is any founder of the Buddhism. 今この仏法の創設者であ Nothing る respect. このブ Nothing ッダに okay. 釈尊を全く But this is your 尊敬の own, 心を each 起こさない人だっ individual. ています。だからそれは Like this. 人それぞれの心によってい And るわ then けです。 There's a kind of the ですから your own. It's like kind of the way like this. 自 Maybe 分自 disrespect doesn't 身の matter. 心によってその And 軽 but 蔑の心があ ourselves るかもしれないけど、それは sometimes 仕方がないことです。 disrespect 構わないで occurring しょう。 into our mind. でも自分自身の心にそういうことが起こったら自分が先生から去ればいいです。黙って去っていけばいいです。それが一番いいと思います。他にご質問があるでしょうか。ありがとうございます。 Who? アルサン・ファンダ Who ム is さん。 Ajahn Buddha? アルチャン・バンさんから、バンダムさんからのリポチェラ、両日を使わずにサンガの問題をどうやって対処すればいいでしょうか。サンガの問題を Problem, but without sowing discord. ですから問題を解決したいけれども、両日を使わずにサンガの問題を解決するにはどうしたらいいでしょうかということですね。Then sowing, that means sowing discords to making to なんか問題を解決するために両日を使うっていうふうに考えているわけですよね。だからそれをせずにしてどうやったら解決できるのか。私ちょっとSangha is the problems. If you want to make sowing discord, then you need to find some solution. 使わないんだったら何か別の解決方法を探す必要があるんですよ。もう一回読んでいただけますか。あなたの質問がちょっと理解なかなかできないんですけれども。サンガの中の問題に対処するのに両日を使わないでどうやって解決することができるのでしょうか。Which kind of problem どのような問題でしょうか。ちょっと教えていただけませんでしょうか。
And not sowing discord, but it's like make problems by the food, そしたらコーヒーや食べ物 which で is the 問題 source を to making the problems. 何が問題の源にあるんですか？嫉妬じゃなくて Not comes from the disturbed emotions. 煩悩から起こるのではなくて何から原因 You 何 need から起こって to るっていうん tell です me か？ if 教 these えていただけま problems せん not か？ come from sowing discord. この問題が But 両 then 日 it's から which kind 来 of? るんじゃないんだったら何から来るんです Okay, か？ other questions? いや別の質問あるんでしょうか？なんか Thank you. ありがとうございます。 Clotilde asks, クロティ what about wanting さん to protect a dear one? For example, a 親しい mother 人 trying to を prevent one's 庇護する children ために to hang around drug addicts, for 例 instance. えば Is it also ドラッグ sowing 好きになっちゃった人 What is the best を救 way いたい to と思っ communicate て for this mother? Thank you. そのお母さんとコミュニケーションをどうやってし Dear て mother. この自分の愛するお母さんを助けるため What says に dear? 両日を使わないでどうやったらできるんだろうか。ですからこの薬中になっちゃった子供を助けるために Can you read this one? どうしたらいいのか。それも Yes. 両 What 日じゃないん about ですか？ wanting to protect a dear one? Dear one. Yes, a dear one. 自分の愛する A 人 loved を one. 保護したいと思う、助けたいと思う。 Okay. 自分の愛する人を助けるため For に、 example, a 例 mother えばお母さ trying to ん prevent が one's own 子供 children た to 自 hang 分の子 around 供が、 bad people, for instance. 悪い人たちと一緒になってで薬をやってるようなこと What is the best way to communicate Why with so this in mother? discord? どうやってそのコミュニケーションを取るのか。じゃあどうしてそこに両絶が起こらなければいけないのですか？ According to Patrol Rinpoche's text, パトルリンポチェのテキストによると、 intentions should be bad. だから、意図が悪ければ、 Unless I didn't read properly, 意図が悪い I can't 意図は hear 書 you. いてない。聞こえません。 so では here ここ in に the は text, テ there キスト is の no 中には mention of the bad intention. 悪い意図が Somehow it's, Bad intention. 悪い意図については言及されてないです。自分の and he 子供がい wants て to その息子が burn cars. 車を燃やしたいと思ってる。なぜならそれは悪い友達の影響によってそうしたいと思う。なら彼は悪い影響を受けている。だからそうしたらその友達と別れさせたいと思うわけですよね。そういう悪い友達と別れさせるためにその仲違いさせる、その仲を裂くので、それが両立になってしまうんだ。そうそう、友達の仲を裂くってことになっているんじゃないですかって。Maybe this is not so in いや discord. それは両立とは言いません。 Why? Because it's なぜなら maybe ば his friend is 彼の maybe 友達が not better than the mother. お母さんよりもいい人じゃないわけですよね。 Maybe mother's more お母 caring, さんの but his 方が mother 子供 needed のこと to をよく analyze. 考えているわけです。でもお母さんも分析しなくてはいけません。 The friend of the son may be 自分 drug の addict, 子供の友 alcoholic, 達がアル中だった and り something 薬 is 中だったり negative influence. 悪い影響を受 It's けている。 good to make それ it だ so っ in たら discord, to they 友達と separate. 息子の間を And 裂 the くのはい mother's いことです wish よ。 is to make そう it するとお maybe 母 it's さ a んの both 意 sides 図という benefit. のが両方にとって Maybe 影 it's 響をも like たら the すでしょう。 son 友 of 達に the, も this 息子にも。多分 son, その息 friend 子の友達 maybe が positive, good, 良くなった and いい maybe 人 it's ならば like sometimes also 時には parents has jealousy. まあそれ両親が嫉妬してし And まったりして then it's like maybe son is それ maybe で more 友 follow, 達が like better than the parents. まあ両親に従 And うよ then りも is the いい parents 友達 make と付き合 so う in 方 discord. が It's so in discord. いいと思ってるだったらそういう時に親が嫉妬してそのいい友達との間を裂くんだったらそれは両立というふうになってしまうかもしれません。 Parents to really to だから両親 a という son の or child is going は to 子供 the が negative friend, 悪い you 友 can 達 make と so in つるんでるんだ discourses. った I think ら there is some mention, まあ but そ it's, の you make 間を the 裂く For example, のは両立 sometimes じゃないけど through the compassion, 時にはこう慈悲から
really fully compassion, 本当に慈悲の心があるんだったら、利益を考えて捨てるんだったら、それが本当の意図で、その慈悲のためにするんだったら、もうこの不全全部やったっていいことですよ。だから、慈悲深い船長が悪い男を殺したという話がありますよね。あるいはまた、中東、すごい良くない人がいて、何もできることがないんだったら、その悪いやつ、泥棒から、菩薩自身が盗んでくるということだってあるわけです。あるいは邪淫の行為であっても、一人の僧侶がいて、彼がおかしな方法で結婚したかもしれない。でもこれは戒を破りたくてやったのではなくて、慈悲の心からしたので、本当にそれによって功徳を積んだという話もあります。ですから、例えば、もしあなたが誰か殺したい、誰かを殺したいと思って追っかけてる人がいたときに、殺し屋がやってきて、あいつ見たかって言って、でもその殺されそうな人を救うために嘘をつくことってありますよね。だからそのように時には嘘をつくことが良いことっていうこともあるんです。ですから同じようにこの両日についても今考えているわけですけれども、良い友達がいて、本当に重要な人がこの悪い人に影響を与えているんだったら、その悪い人といい人の間を割くということがあなたの意図が素晴らしいわけです。だからそういうことはやってもいいことです。お母さんが本当に息子のことを考えて、息子が薬中の友達とつるんでいるんだったら、その友達との間を割くっていうのは正しいことです。ですけれども、よくそれはチェックをしてからやらなくちゃいけません。だから嫉妬からそのようなことをしようとする両親だっているわけですから、自分の意図を確かめて、だから慈悲ある方法ですることが大事です。あなたの慈悲によってだから誰かの間を割くというのがいい意図から行われて、それが正しいことなんだったらやるべきです。でもそれによってただ問題を引き起こしてただ悪い結果だけを招くようなことであるなら、もちろんそういうことをしてはいけません。しかし、慈悲によって本当によく悪いことが起こりそうだっていうふうに起こっているというふうに思ってなんかを割くんだったら、たとえ両日だとしてもその結果というものはいいことになるわけです。先生、だからそういった両日だったら菩薩も許してくださいます。許可を与えるでしょう。他にありますか？アレクサンダー・コルトン、サーシャさんは似たような質問ですけれども、同じような質問です。今度ナディスカさん、ダルマ修行者が何か緊急な問題があって、そのような理由が、それが慈悲の欠如によるものなのか、カルマがダルマの修行者にいっぱい問題が起こるというのは、そういうのはあんまりよく修行してないということ、たくさんの過去におけるカルマがあるんだったら、そういう問題が起こるのはそういうことによって浄化の過程として修行者に良くない問題が降りかかるということはよくあることです。そういった意味の話でしょうか。彼女は修行者、なんでダルマの修行者が何か緊急の問題、例えば病とかそういうことに襲われることがある。そういうことが起こってしまう理由が何なのだろうかということを知りたいという。良くない修行者だったのかもしれない。そういう意味でそうなってしまったのかもしれない。問題を
And that's where our problems, you know, まあ which 私たちに kind 問 we 題あり have ま the す。cause on the past. それは過 Today 去 we に are 原因があっ practice on money て、 payment home. 今 My 私たち sickness おマニ go ペ away. ペメフムっ It て doesn't go away. 言 I don't want to practice. 言っても That is 病が去らない。 huge we are で problems. もそう And it's 思 like ったら a 効き目ないじゃないかと思うか Dharma もしれない。 practitioner. それ I'm はと not ても too 問題です。 sure 良い which 修行 kind 者 of である good なら Dharma ば、 practitioners. And also it's like immediately to それで karma 直 is ちに、ripen is カ very ル difficult. マがすぐに実るという And ことは that 難 is し like いで we す。 have a lot of problems. です This そ is れによって really よく in 問 the 題が Dharma 起こってしまいま practice. すよね。だからすぐ Lack に of the understanding ですからそれ about は the 理解の不 causalities. 足なんですね。因 Why? 果を Because 理解してい it's ない like からすぐに結果が現れると思ったら yesterday そうい we are う talking 疑問 about が起きてしまうわ if け you です。 want to ですから drink 昨日お coffee, 話ししました。コ maybe ー it's ヒーを like 飲むならば I need coffee. Immediately コーヒーが飲 doesn't みたいって言 come. った瞬間にコーヒーが口の中にやってくるわけじゃないですよね。そこに You は need to come. 因果には、And like 時間が today かか I ります。 recited, should tomorrow 今 is 日 the は、ripening. マントラを唱えた Very から difficult. すぐにその And 結果 we が are 実るはずだと recite 思ったらそうじゃないで mantras, す。マントラを prayers, these 唱え things. て祈願文 Of を course, maybe some is 唱える immediate まあ influence, そうす like た a ら sunlight, に immediate 日が差してくるよう touch に of すぐに何かの影響があることもあるかもしれませんけれど water. も、でもそうじゃないことの This is like 方が多い according で to すよね。causalities. まあそれは And also, 原因 also と what 結 in 果 our の断りです。 past, ですから what we've 過去に done, 私たちが何をやった and we か don't know. やったことを Just a 覚えて few ないですよね。 reciters. 何 I 回 say か this, whatever I done negative things, if I recite い Om っぱい悪い Mani ことが Padme してきて Hum, も now it's gone. 1、2回マントラをオンマにペメフンって言ったら And それ then there's, of course, there's 悪い problems. やったことが全部 Yes. なくなるのかって言ったらそんなことないわけですよね。それでよろしいでしょうか。No question. もう Okay. ご質問はもうないですか。 And then is the next one is the そ harsh して speech. は、harsh 悪 speech, です。次は悪 like で a す。 harsh word. それ And は the sixth one is a harsh word. 汚い It's 言葉。 very, very important to taking care. とてもよく気をつけなくてはいけません。 Harsh speech is, for 悪 instance, とは正 to 面 make 切っ the て rude 肉体の欠点をあげつらうことです。 about other people. Unsightly, physical, 片目の人を目かちとか openly calling them 目が見えない耳の聞こえないも deaf, のをバカにするよう blind, な and so 名称 on. で呼ぶことです。 That is we need to taking care. とても気をつけなくてはいけません。 It is like I'm 悪 often とは use shut up, 私は say. だからサタプリズム、黙れ主義ということを言いますけれども、 Okay, in Dharma ダルマのサンガでは sometimes 時 we make 々 joke. には I'm 冗談をで ugly teaching, you 私 know は that. 本当に醜 It's い this 教 sort 師であ of りますけれど never も、 and also never ever 決 use し any て nicknames. ニックネームで呼ぶってことはありませ Very ん。 bad. ニックネームってよくないですよ。 Dharma practitioners, 本当に they ブッ never ダの use, they 仏教 never の修 say. 行者であればそんなことを And 言っては like いけま this. せん。 Also, I mean sometimes say pohato choset. This is a ポハ nickname. ト長とにかくなんかそういう悪い欠点をあげつらうような言い方をするのはいけません。天の弱とかサンタコイとか、まあ、そういうふうに私を呼ぶ人が、私がそういった呼ばれ方をするのは構わないです。ですから肉体の欠点について、まあ、鼻に問題がある人、口に問題がある人、目に問題がある人、耳に問題がある人、肉体的に何かそういった傷がある人、まあ、そういうのが見えるかもしれないけれども、まあ、そういうことを言うこと必要はないでしょう。目が見えない人のことを、あなたは片目のやつなんていうふうに言ったら本当に傷つきますよね。こんな経験あります、私。how do you say it? Once I was, it's a 私がある very 時、bad tendencies. まあ、 Okay, とて it's も良く like ない傾向があったんです once けど it's も、like a student, I don't know, families went to in the restaurant. まあ、家族か生徒 And と一緒 then にレ it's of ス course ト this ランに行っ person て is very kindly, その but 一緒 to にいた say 人は in と the ても親 middle 切 there でし is て to say, でも "Hey, みんなの前 excuse で me, ちょっと do 失礼 you ですけ have ども some あ without なた sugar meal
砂糖を抜きにしてきませんか、この人ひどい糖尿病だから、この人砂糖なしにしてくださいって言われたことがあるんですけれども、だから私糖尿病だけどそのことをみんなの前で言われるってことですよね。そうするとその言い方っていうのはちょっと気をつけないといけないですよね。あんまり快適な物言いではないですよね。私にとっては問題はないですけれども、みんながそれによってこの人そういう病気なのかというふうに見られてしまったら、ちょっと侮辱されたように感じるかもしれないですよね。ですから、それは礼儀正しくないですよね。そういうふうに言ったなら、肉体的に何か病気を持っているかもしれない、欠点があるかもしれないですけれども、そういったことは慈悲を持って優しさがあるなら、そんなことをみんなの前で言うことは必要はないと思います。分散ラマの教えの中にももっといろいろな説明があったと思います。ある時一人の男の子がいて、お母さんはこの男の子を僧院に入れました。教養を与えるために。その子が僧院に行ったら何ヶ月か行って、いつもニックネームをその男の子に与えて、すごくなんか挑発したんです。でも何ヶ月間の間はちょっとニコニコしてやり過ごしていたんですけれども、でもすごく本当は怒っていて、でお家に帰ってお母さんに言ったんです。私になんかひどいニックネームをくれる人がいるんだっつって、そうしたらお母さん怒って、じゃあ私はそこに行って誰かがあなたが馬みたいだ、牛みたいな、犬みたいだなんていうふうに言った大声で言ったんなら、私が言ってあなたの手助けしますよ、そんなこと言うなって言ってあげますよというふうに言ったんです。それで何ですかして、もちろん僧侶たちというのは冗談で言ってるわけなんですけど、でも僧侶がそういうふうに言って、あんた犬みたい、馬みたいというふうに文句で言ったら、そしたら上からそこで息子がそれを言い返したんですよね。そしてお母さんは喜んで、そうするとその動物の名前で言うというようなことがあったならば、彼女自身も9つの馬が上の顔を持ったようなところに行ってしまった。ですからそういう何か悪口を言うということですから、この黙れ主義4文字ワード、絶対そんなこと言っちゃいけませんよ。この汚い言葉使っちゃいけませんよ。良い人だったらこの4文字熟語、英語で言いません。またチベットでもインドでもネパールでも若い人が、若い子供たち、本当にひどい言葉を使います。クソとか言います。それからいつも本当に汚い言葉を使うことがあるんですけれども、それは良くないことです。そしてまた、あなたが怒って悪い言葉を使ったならば、例えばパトゥルリンポチェはおっしゃいました。問題があるならば、人々の間に問題があって、それで葛藤があって、戦争が起こっているような状態で、そういって敵に対する言い方が、お前なんかもうめっかちだとか、推しじゃないかとか、なんかそういう体の欠点を敵について怒ったから言ったんだったら、
だからまだ殴る方がいいですよね。そんな人の肉体の欠点をあげつらって言うようなことは本当に良くないんですよ。みんなの前に。で、そんなことを言ったら大変すごく傷つけることですから、本当にそれは良くない言葉、悪です。決して使ってはいけません。でも私は変な人なんで、ですから皆さん、サンガの人が黙れすぎというふうに言うんですね。ですから、こんなことがありますから、いろんな悪というのがあります。だから本当に気をつけてください。悪いものを積みたくはないですよね。不全なものを積んだら、100% 保証しますよ。どんどん悪くなってきますよ。悪を使えば、良くないことばかり、失礼なことを言ったら、あなたの人生下り坂になるばかりです。まあそれでもやりたいというんだったらあなた次第ですけれども、構いませんけれども、何ができるというんでしょう。自分自身を愛するんだったら、慈悲の心を育んでください。許しや明るい心を持ってください。そしたらあなたの人生が良くなりますよ。幸せがもっとやってきます。友達も増えます。良いことがいっぱい起こるでしょう。ですから、あなたが素晴らしいことが欲しくて嫌なことが欲しくないんだったら、天気もいいし、ありがとうございます。よく辛抱してくださいました。これだんだん短い接種、リカザティや私の通訳者たちが怒っていることでしょう。このメロディー誰が作ったんでしょう。ユラでしょうか。マヒパナヒジャーチエシパニャンバメパトンコニコンダペラショサンチェネパチェニェボニェドネレタジャーチDravane na male pa tatan jongwa me persho Manam tadon demba ton songa di jo de paton Kandro sambo la so pa Jinji sandon danger chi Son don la son xian la jie Penzi la ye ta hi ni jerte Dele samba ye yan de paton Tseni ne me de she dember shu On benzo satu sa maya manipur Kori rarve korve shinkansa pandan dewa male jon Shenre zeon tenzan janso ye shape sandi parda danger ji parda lami kose temba Kanyan yon la de shin jon Dayan male tsosa drayan ni nyarda sanje saran gupa sho Sheha ganda Chuja pala long yanis Dordien chongo korpo nyata sho Om benza sato sa maya mani palaya